Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqi sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma amin. Allahumma ighfir lana, ya Allah, ya Tuhe kami, ampunkanlah doso kami, ya Allah. Wa liwalidina, ya Allah, ya Tuhe kami, ampunkanlah doso duo ibu bapok kami, ya Allah. Warhamhum, rahmatilah mereko berduo, ya Allah. Kama rabbawna sighara, semace mano mereko telah merahmati kami di maso kecil kami ini, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika min azabi jahannam, ya Allah, ya Tuhe kami, lindunglah kami dari azab nerako jahannam-Mu, ya Allah. Wa min azabil qabri, ya Allah, ya Tuhe kami, jauhlah kami daripado azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat, ya Allah, ya Tuhe kami, jauhlah kami daripado fitnoh hidup dan jugo fitnoh mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal, ya Allah, ya Tuhe kami, jauhlah kami, ya Allah, daripado fitnoh tipu dayo Dajjal di akhir zame ini, ya Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Alhamdulillahilladzi bi ni'matil islami wal iman. Samo-samolah kito mengucap syukur ke hadrat Ilahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah Ta'ala bagi sihat kepado kito, Allah Ta'ala bagi kito tu dapat buleh bernafah di dale golonge ore yang dapat limardatillah, ore yang dapat bernafah dale upocaro kito tu dale Islam, dale iman. Tu nikmat yang paling besar sekali. Alhamdulillah. Hari ni yang kito samo-samo ikuti dale satu hadis, iaitu sakut paut denge hadis akhiruz zaman. Yang ni kito ke bice sakut paut denge fitnoh akhiruz zaman. Ni satu fitnoh yang mano kito buleh menyaksi bersamo di antaronyo. Lalu tu, bagi mereko yang masuk, bagi mereko yang samo-samo dale channel UTK kito, hari ni kito buleh samo-samo teke sebar dan samo-samo teke share. Nah, insya-Allah, mudoh-mudohe muslimin muslimah yang di mano sajo berado yang sedang ikuti rancange kito ni, kito buleh jago diri kito. Nah, kito buleh jago diri kito, kito buleh lindung diri kito, nah, dari fitnoh-fitnoh akhir zame. Jadi semace mano sayo tu oleh kerano tinggal mari banyok bule jugolah. Nah, baru ning belum pado kito nok gi Mekoh, gi umroh baru ning tu kito samo ikuti rancange kito lah. Bo lepah pado tinggal lamo tu tok ingat, duk ingat, duk cari tengok, sekat hadis mano baru ni. Hadis yang keempat ke hadis yang kelimo? Yo duo hadis tu jo. Kalu hadis yang keempat ni kito habih. Nah, dale tajuknyo ilmu agamo beransur-ansur hile. Kalu hadis yang keempat. Kalu hadis yang kelimo, kito masuk tajuknyo umat Islam mengikuti lakoh-lakoh Yahudi dan jugo Nasrani. Jadi semuo tajuk ni kito nok kecek belako lah. Buke kato kito nok pilih kecek mano so dok. Tapi dale semuo tajuk ni kito nok kecek. Cumonyo kito nok atur mari satu persatu. Walhalnyo, kalu kito tengok dale suasano, nah, fenomena alam, bendo yang berlaku dale dunio ni, bendo yang duk jadi di maso sekare lo ni. Kalu kito celek mato tengok di bumi Arab, bumi Saudi. Nah, bumi Arab lah, jazirah Arab. Nabi sebut ni bumi Arab, katuk kipas dah. Nah, dale bumi Arab sakni, dale hadis Nabi, Nabi ado wi penerange nah. Nabi kato gapo? Nabi kato takke berlaku hari kiamat. Nah, sehinggo sapa bumi Arab yang khi kote akan menjadi subur dan jugo tumbuh pohon kayu hija-hijawe. Allah. Kalu kito dengar hadis ning dok, Allah, hari ning. Kalu kito nok tengok, kito buleh tengok dale Facebook hari ni. Nah, dale Facebook ramai lah tok Arab sendiri duk viral. Nah, semuo tu pakat duk viral belako bahawasonyo gapo yang berlaku di bumi Arab sekare. Nah, gapo yang duk berlaku di tanoh Arab sekare. Nah, jadi kalu kito tilik tengok di hari ning, Tuhe tunjuk tu buke gapo dok. Tuhe tunjuk bendo-bendo gini ni tujuannyo nok wi kito mikir je. Buke nok wi tunjuk kato, oh, bumi Arab ni jadi subur weh. Bumi Arab ni jadi molek weh. Ha, buke nok situ, takdok nok situ dok. Nah, bendo yang Tuhe tunjuk wi kito buleh tengok tu, nok oyak gapo dek akok? Sayo baru ni tu, sayo naik Jabal Nur. Jabal Nur ni ado Gua Hira di atah Jabal Nur. Nah, naik Jabal Nur, di atah Jabal Nur tu ado Gua Hira. Jadi nok oyak kato kito naik tengok Jabal Nur ni, baru ni tu takdok hija mano lagi lah, baru-baru duk jadi hija. Tapi kalu kito gi tengok hari ni, dek akok, Allah. Ha, ni gambar kito gi tengok. Mano ni dek akok ni? Kalu piyo biaso naik Jabal Nur, yo kenal lah bukit. Ha, ni kito tengok hok Nabi sebut dale hadis. Bilo Nabi sebut? Nabi doh sebut wi kito tahunyo 1440 tahun lepah mari doh. Hari ni kito buleh menyaksi bersamo. Ha, ni di kaki Jabal Nur. Nah, di kaki Jabal Nur. Ha, ni kalu duk atah bukit, tengok hija sepo nga Bukit Budo mari kito doh. Ha. Hija sepo Bukit Budo mari kito. Ha, ni bumi Arab ni. Ha, ni bumi Arab. Nok oyak kato ni, kalu kito tok mikir lagi kok, kalu kito tok se tobat lagi, kalu kito duk nok hanale lagi denga Tuhe, tok tahu doh lah. Nah, ambo pun tok tahu nok kecek gapo lagi doh. Habih buoh doh. Nah, tok ro nok akuk doh buoh mari. Habih licing doh kito ni mugo ore dok alim. Nah, nok ambik buoh banyok-banyok sepo nga tok guru tok buleh lah. Lalu tu hari ni kalu kito buleh menyaksi samo-samo. Nah, kalu kito sebut tanoh Arab ni mace mano? Biasonyo kalu kito sebut tanoh Arab, tanoh Arab ni kalu kito sebut biasonyo kering kote, nah, panah lagi, kering lagi, pade pasir lagi kalu kito sebut tanoh Arab. Tapi hari ni kalu kito sebut tanoh Arab, kito buleh tengok upuk hija dale bandar tu. Penoh bilo dale Mekoh, dale Madinoh, tane pohon kayu, projek baru ni, City Green. Nah, City Green, iaitu bandar hija. Nok wi jadi bandar hija. Oleh kerano tu, sidang penonton yang samo-samo melalui channel UTK kito ni, tujue kito ambik mari buke gapo dok, tujue yang besarnyo, kito nok wi kito tu buleh tahu, nah, kato gapo yang duk berlaku hari ni. Lepah tu, hok gapo yang kito buleh tahu, kito buleh kembali cepat-cepat terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kalu kito buleh de, kito buleh tobat, buleh mitok apun denga Tuhe, mako itulah hasil kito. Nah, ha, ni gambar nok wi tengok. Banyok gambar, tapi oleh kerano sayo live di rumoh. Nah, di rumoh UTK, UTK Home ni, sayo takdok screen dak lake. Screen green takdok nah. Screen green takdok. Papeh hija takdok dek belake. Nok buat gambar tok buleh. Ha, ni gambar kito buleh tengok. Sidang penonton. Nah, ha, ni gambar. Kalu kito buleh tengok, Allah. Hok ni nok oyak di antaronyo. Bendo ni buke gapo, nok wi kito buleh mikir je. Nok wi kito buleh mikir. Kito buleh tengok kato ni, napok tie Mekoh ni ke. Napok tie Sejik Hare Mekoh. Ha, napok je besar. Ha, tengok. Allah, upuk. Sepo rumoh kito. Nok meh rumoh kito tengok. Ha, ni dale hadis Nabi kato. Nah, Nabi kato gapo? La taqumus sa'ah hatta ta'udal ardul arabi murujan wa anharan. Dale hadis Nabi sebut. Nabi kato takke berlaku hari kiamat selagi mano tanoh Arab yang kering kote akan jadi subur. Akan jadi subur. Buke subur sajo. Tubik kaum kayu hija, hija, hija. Pah tu ado sungai pulok ngalir. Kalu kito gi tilik setepak lagi di tanoh Arab. Tilik setepak lagi. Buke kawase Mekoh, tapi duk kawase beloh alek, kawase yang tinggi daripado bandar. Mace mano di Tabuk hari ni. Kalu kito tengok gambar di Tabuk hari ni gak, Allah, kito buleh tengok penuh. Nah, Tabuk hari ni tu daripado pade pasir dulu hok Nabi sebut, Nabi dale pere Tabuk tu Nabi pese, "Wahai sahabat aku sekalie." Nah, wahai sahabatku sekalie. Kalulah Tuhe panje umur kamu. Nah, dale hadis Nabi, Nabi sebut, kalu Tuhe wi panje umur kamu, satu hari nati mung buleh tengok dale kawase pak pere Tabuk ni. Kalu Tuhe panje umur kamu, mung buleh tengok kawase pak pere Tabuk ni penuh denge pohong kayu yang hija-hija we. Ha, denge sungai yang mengalir air. Sedangke tanoh Arab ni biasonyo nok ngalir air lah mano, kering kote. Tapi nok yak semacam mano di Tabuk ni, sudoh timbul doh hari ni, kito buleh tengok bahawasonyo penuh denge salji. Hari ni turun himak pulok, buke kato sungai dok. Turun himak teruh hari ni. Allahu Rabbi. Pah tu, Tuhe tunjuk contoh, Tuhe tunjuk gambar mari tu, gambar tu buke gambar sajo-sajo. Hok kito buleh tengok hari ni tu, gambar-gambar ni, ni gambar yang mano Nabi sudoh pese doh. Nah, kalu sapa maso ni gak, sipe lah bekale kito. Tu hok kito nok kecek jo. Kalu sapa gini doh gak, kito sipe lah bekale. Sipe bekale kito. Nah, sipe lah gapo yang kito. Nah, sipe bekale, kalu ado doso banyok mano, banyok kito tobat, kelik kembali kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Tulah yo panggil ore yang hidupnyo labo, sentiaso hisab diri kito sendiri. Nah, Allah, ha, tu di antaro. Nah, alhamdulillah. Lalu tu hari ni kito masuk lagi lah dale satu tajuk. Belalah tajuk mano pun, oleh kerano sayo pun dak ingat gak baru ni. Nah, duk di tajuk yang berapo kito baco lah, baco hadis. Kito baco hadis, kito ambik ibroh ni meme lah pahalo lah kito. Nah, buke sajo-sajo dok. Majlis male ni ni, buke majlis sepo nge semale. Semale tak apo, hari rumoh tanggo. Nah, buleh suko gitu gini, ado teri manih sikit sebanyok. Tapi hok ni tu, rancange kito ni, kito nok seru kito tu dapat kito buleh bertaubat kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Banyok mano doso kito ado, Tuhe sentiaso nok apung doso kito. Kerano Tuhe sebut dale Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai ore berime, taubatlah kamu kepado Allah sebagai taubatan nasuha, taubat hok sungguh, buke taubat main-main dok. Lalu tu yang mano masuk mari, yang mano teke share doh, ustaz doa lah, Allahummarzuqna ziyaratal haramaini syarifain wa Masjidil Aqsa bi Filistin. Ya Allah, ya Tuhe kami, muroh rezeki semuo mereko yang menonton kami dan jugo teke share, ya Allah. Mereko yang teke sebar dakwah daiyah ini, ya Allah. Dapat buleh mereko yang lalai kepado agamo Allah, buleh kembali kepado-Mu, ya Allah. Dan muroh rezeki semuo, ya Allah, yang teke sebar ni, ya Allah. Semogo mereko dimuroh rezeki, mereko buleh jijok duo tanoh hare Mekoh dan jugo Madinoh, ya Allah. Dan mereko buleh jijok bumi Kudus, ya Allah. Nah, bumi Aqsa bi Filistin, ya Allah, Allahumma amin. Ha, tu kito doa doh, kito teke share, tak teke share, tak masuk dale doa lah, ikut dio. Bismillah. Kalu piyo teke share deh, masuk dale doa ni. Piyo tak teke share tak deh masuk. Dok. Ha, nok royak tu doa dio Tuhe terimo tak lamo lagi. Nah, ha, tu di antaro. Galik sangat, tak mau teke share sangat. Allahu Rabbi. Jadi, kalu kito tengok gak, tak apolah, kito hundur kelik kepado hadis yang ketigo, yang keempat dulu hari ni. Kito hundur kelik tengok hadis yang keempat, mace mano Allah Subhanahu wa Taala bagi wahyu kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui satu hadis yang Nabi ado jelah dale sebuah hadis. Hadis ni bunyi geno, kito dengar dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, an Abdillah bin Amr bin Aus radhiyallahu anhuma. Yaqulu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama'i hatta idza lam yatruk aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Rawahu Muslim. Ni satu hadis, hadis riwayat Muslim. Hadis sahih. Sidang penonton. Gapo dale hadis yang Nabi sebut sat ni? Nabi katonyo daripado Abdullah bin Amr bin Aus radhiyallahu anhuma, dio kato, aku dengar Nabi, aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabdo, aku dengar Nabi kato. Nabi royak. Nabi royak gapo? Nabi royak bahawasanya Allah Subhanahu wa Taala tidak mencabut, Allah Taala tak menghilangkan ilmu dari dado manusio. Sekaliguh. Tuhe dok cabut ilmu dari dado manusio, setoko tubik, gu, tubik, cabut dari dado, gu, tubik, lepah tu tahu dok. Tuhe tak wak gitu. Kalu Tuhe nak hapuh ilmu agamo, Tuhe tak wak gitu. Ha, tu yang Nabi royak katonyo. Tuhe tak cabut ilmu di dale dado manusio dengan sekaliguh cabut mek tahu gitu dok. Tapi, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama'i. Tapi Tuhe nok cabut, Tuhe nok hile ilmu agamo sat ni tu. Nah, Allah Taala menghile melalui ilmu sat ni dengan mematikan alim ulama. Tuhe mati ore-ore alim. Tuhe mati tok-tok guru. Bab tu mati sore tok guru ni nok cari gati susoh. Ni hadis akhir zame hok Nabi sebut ni. Nah, hadis akhir zame Nabi sebut. Tuhe cabut sat ni dengan melalui mati ore alim, mati tok guru. Nah, mako apabilo mati tok guru gak, hatta idza lam yatruk aliman ittakhadhan nas. Pado maso ning ni, apabilo Tuhe mati ore alim, mako apabilo sudoh tak dok ore alim, ulamo sudoh tak dok tang muko bumi ni, mako ore-ore ramai akan memilih ore-ore yang jahil sebagai pemimpin mereko. Ha, tak dok ore alim, tak tahu nak ambik sapo dio. Pah ambik ore jahil lah mari tok dapenyo. Sapo dio tu ore jahil, ore ado kuaso lah, ore kayo lah, ore kedebe lah. Ha, tu di antaro ni hok Nabi sebut. Ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Ha, ambik mari tu ore yang jahil, ore tak tahu mato bendo. Nah, latik tok ime tak panda tok ime semaye, latik tok khatib tak panda baco khutboh, latik tok bila tak panda beh lah lako tu. Dio masuk. Oh, tu bendo kecik-kecik yo, tapi buleh tengok setiap kapung hari ni. Nah, buko ke make sejik, bubuk hanyo nok jadi ke make sejik. Gi maye sejik dok pun dok dek. Nah, bubuk nok jadi ke make masjid. Bakpo ado gaji 500 kok sebule 500 lah ni. Tok ime 3000, goncoh. Bubuk nok jadi tok ime. Nah, tok nebe, tok kemene nayuk botol, nok kecek doh. Hok tu lebih pado apo lagi. Ni setaro gi agamo ni pun tak panda cerak-cerak. Hai, tak leh kito nok jadi. Astaghfirullahalazim. Nah, mako Nabi sebut sat ni, ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Mako manusio pakat turut ore ramai, ore ramai pakat turut dio lah. Fasu'ilu, buke turut sajo. Fasu'ilu, mako apabilo ore soal, apabilo pemimpin-pemimpin sat ni jahil ditanyo. Ore jadi pemimpin sat ni, oh, buke jadi ore dape ni, ore tanyo lah. Tanyo gitu, tanyo gini, soale tu, tanyo soale ni, mace mano zakat, mace mano. Nah, maye maak ni mace mano. Ha, ore tanyo soale lah kalu duk dape kok. Puak kato ime khatib bila duk sejik gapo ni pakai kepiyoh, pakai kesebe. Ore tanyo lu doh soale. Tak gitu. Yo, kuaso dio. Ore duk depe ni ore tanyo. Apabilo ore tanyo, fasu'ilu faftau bighairi ilmin. Mako mereko ni, mereko mano? Mereko yang gapo? Mereko yang tak ado ilmu agamo. Jadi pemimpin yang tak tahu, buto huruh dio panggil. Jadi pemimpin. Nah, jadi pemimpin ni jadi ore depe, nok jadi ore pemimpin tapi tak tahu gapo sekaro. Ore tanyo hukum dio, mereko akan berpetua tanpo ilmu pengetahuan. Royak ikut rok gitu je. Tak dok panda, tak dok royak kato, la adri, ambo dok panda, mito maah, tanyo tok guru lain lah. Ambo dok panda nok tua dok. Ore tanyo ni duit bute buleh make ke dok ni, duit bute. Ha, jadi kerano duit bute. Bute po? Ha, tanyo dulu. Ha, tu lah. Mace-mace lah petuo tubik. Ha, ore jawab kok lain, yo pehe kok lain. Ha, tu jelo belako tu. Ha, tanyo gitu gini, tanyo gini. Mako dio jawab denge jawape dio sat ni yang tak tahu ilmu agamo. Jawab gi pah-pah gitu je. Nah, mako mereko sat ni, Nabi sebut lagi. Nah, fadallu wa adallu. Nah, fasu'ilu fa aftau bighairi ilmin. Ore tanyo dio hukum agamo. Ha, balah mano ni poso ni? Nah, poso ni balah mano ni? Bunyi kato napok anok bule. Demo kato napok anok bule. Tapi mace mano dok tahulah di antaronyo. Poso ke dok isok ni? Ha, tanyo. Dok. Ai, kalu napok anok bule, poso lah kalu nok poso, hok napok tak napok tak ado poso. Ha, tu jawab ikut dio. Nah, fadallu wa adallu. Dio sesat doh. Dio jawab soale ko ore, ore lain sesat jugo. Astaghfirullahalazim. Hok ni akan timbul di akhir zame. Lari tak lepah bendo gini. Nah, Tuhe sebut doh. Tuhe royak doh. Nabi pun wi penerange doh kepado kito. Allahu Rabbi, ha ni nok royak di antaronyo hadis yang keempat yang Nabi ado sebut, ilmu agamo beransur-ansur hile. Hok tu setaro tu je baru kalu kito tengok hari ni. Kalu suruh ngaji agamo, tak ado piyo nok ngaji. Tok ime masjid ambik ore ngaja, mai ngaja di masjid minggu sekali. Start je lepah Maghrib sapa Isyo, tak sapa seje kali ngaja. Ngaja gapo? Ngaja bab semaye. Ngaja bab baco Quran, ngaja bab rukun semaye. Nok wi ibadat kito jadi sepeno. Berapo jokoh yo ado. Nah, berapo jokoh yo ado. Nah, maye tu rajin lah. Jemaoh tu rajin lah duk tengok semaye. Kade-kade soh tok soh semulo lagi maye. Mano muafik, mano masbuk. Ore ngaja bab semaye, malah gi ngaji sejik duk ngaja ha tulo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha, ni kito denga di mulut, denga di lingo diri duk royak ni. Duk baco kitab tulo tu lah. Kitab pun kitab tino. Ha, sedapnyo kato kitab tino. Suruh hurai tak panda. Mai kitab tino, kitab jate. Panda-panda kitab tino, kitab jate. Kitab tino tu ambik daripado kitab jate tu jugo. Tak gitu. Manda-manda tak kaba ingat. Nah, lah lupo kediri. Astaghfirullahalazim. Ha, tu di antaro yang Nabi sebut. Nah, dio sesat doh, dio menyesat ore lain pulok. Kalu kito tengok hari ni banyok perkaro lah. Nah, suruh ngaji agamo tak moh ngaji. Bo piye gi agamo nok tok ime pakat nok jadi. Nah, lepah tu yo mudoh cari make, tek lah ni. Mudoh cari make. Kalu jadi tok ime pun mudoh. Nah, jadi kalu jadi tok, semuo tok ni yo mudoh cari make. Di antaro lebih kure. Tapi buke moh kito lah, duk royak negeri luar ni. Nah, moh kito tak po, molek belako doh moh kito tu, masya Allah lah. Dah. Alhamdulillah. Ha, tu maklumat yang kito buleh ambik tahu. Nah, jadi hari ni kito buleh tengok lah. Nah, hari ni kalu tanyo bab ngaji, ha, ngaji mano? Oh, ngaji universiti tu lah. College, college, college. Nah, college, universiti. Aduh, tak moh denga doh. Kalu royak tu ngaji, oh, ngaji pondok. Hai, pondok. Ngaji pondok nok kijo po isok-isok? Ha, tu dio jawab ke dio. Jange wak mayo ke ni. Ngaji pondok, pah nok make gapo isok-isok? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kito biaso denga, raso cang naik lingo ni nok murih. Ilah mu tahu gapo pondok ni, gapo pondok. Nah, gapo tu pondok? Pondok tu gapo? Anok kito gi duk pondok, gi ngaji pondok, gi ngapa kitab. Duk ngapa gapo, tahu ke dok? Hanyo kecek buleh kato. Ha, kecek buleh kato ngaji pondok nok make gapo isok-isok, nok kijo gapo isok-isok. เรียนป.น. เหรอ แล้วจะมีอนาคตเหรอ วันข้างหน้า La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni hok kito duk denga sokmo-sokmo. เรียน ponok lah. โอ้ย ไม่มีอนาคต ไม่มีงานทำ. Tu sedak kecek. Buak teng ngaji pondok. Ore Yahudi, ore Nasrani, yo basuh otok kito. Wi kito hino kepado ilmu kito sendiri. Tak ambik nok telenggok wi. Ha, ni hari ni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha, tu kito keno de denge semaso tahu. Nah, hadih ni yo reke duo perkaro ni. Sebab tu kalu kito tengok hari ni gak, masya Allah. Nah, ilmu agamo, alim ulamo ningga dunio habih, tak dok ore gati. Tengok pondok-pondok hok dok ado lah ni. Mati tok guru, mati babo. Tak dok, anok tok leh gati. Anok tok leh gati. La ilaha illallah. Nah, Allahu Rabbi. Nah, tu ime akad nikoh เดี๋ยวนี้ 2,000 ustaz. Kito tak tahulah, kito tak jadi tok ime. Nah, tak tahulah buleh banyok mano tu, seroh ke dio lah, kito tak tahu. Nah, habih kito tak mau jadi. Nah, ado ore duk tawa jadi tok ime, tak mau, tak mau, tak mau. Oh, ไม่เอา ตายแน่ไอ้หวัง. Nah, tak mau, tak mau, belah. Belah lah nikoh buleh duit banyok mano pun belah lah, tak mau. Nah, insya-Allah. Nah, sakit palo. Dok gitu. Minto maaf. Dok. Nah, tak dok mampu ke gapo dok. Buke tak se jadi, tak dok kemampue. Nah, tak dok kemampue, tak dok power, tak dok ilmu untuk nok jadi. Nah, ore nok jadi-jadi ni keno ado ilmu. Nah, ikut ore hok lo ambik belako ni buke dio. Dok gitu lebih kure. Ha, sebab tu lah di antaronyo. Nah, jadi kalu kito tengok gak, di akhir-akhir ni, kito telah buleh tengok gejalo-gejalo hari ni. Nah, yang menunjukkan hampirnyo zame yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maso tu dekak demi dekak, dekak demi dekak. Nah, nok royak gapo sapa maso hok Nabi sebut. Nah, di mano kito tengok bilenge ulamo hari ni hanyo tingga sedikit sajo. Nah, duk tengok kalu tok guru ni mati, pah tak dok ore gati doh. Nah, kade-kade pondok katuk denge sendiri, tak dok tok guru. Anok tigo, empat, limo, ne ore. Nah, tok leh gati ayoh sore habuk pun. Natu mari duduk pun tu pun duk gadah kaki denge anok. Dok gitu. Natu nok kato anok menatu. Nah, demo menatu kito anok. Yang duk manda-manda demo ha tu. Jadi kijo belako tu. Ha, ni nok royak di akhir zame. Sebab tu lah hari ni kito keno mikir. Nah, sebab tu beberapo hadih Nabi sallallahu alaihi wasallam jelah lagi, Nabi kato, "من أشراط الساعة." Nabi kato di antaro tando-tando kiamat. Di antaronyo, nah, nok peceme-peceme kiamat. Nah, Nabi royak kato, ถ้าคุณจะเอาหลักฐานว่า ก่อนวันสิ้นโลกนี่มีอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย من أشراط الساعة أن يرفع العلم. Di antaro tando-tando kiamat saat ni adolah hilenyo ilmu. Hile ilmu, hile mace mano? Tak dok hile, buke gitu. Hile di sini makno kato Tuhe mati ore-ore alim. Tuhe mati tok guru. Tuhe mati ore-ore yang bijok panda. Nah, ويثبت الجهل, dan tersebarnyo kebodohe. Nah, apabilo tak dok alim, jadi tok alim gak, dale kitab kato الجهل, jadi jahil. Jahil belako tengok hari ni. Kito tak usoh tengok luar, tengok dale rumoh kito dulu. Tengok dale rumoh kito, baco diri kito dulu. Rukun mandi wajib ado berapo rukun, tanyo. Ha, bergaduh ni. Sejak balik kitab buko rukun lu doh. Rukun mandi wajib ado berapo? Ha, nok royak tu buak teh kito ni tok tahu dale mato pelajare agamo. Tu setaro tu yo, bare nipi-nipi hok kito duk tepuh sokmo. Rukun mandi wajib ado berapo rukun? Tok leh jawab doh. Nah, haid ni mace mano haid? Gapo daro haid? Ha, kalu tanyo ore perempue. Mek mung hok duk denga belako tu, mek mung, mek mung, mek mung, mek mung. Mek mung hok duk denga tu. Nah, we mung tak apo, we mung dok tahu mulo doh bab haid. Mek mung ni. Nok tanyo, haid ni daroh gapo daroh haid? Ha, siap. Menengung, teh male nok buleh jawab. Gapo daroh haid? Kure haid ni berapo hari? Pado ghalib haidnyo berapo hari? Sebanyok haidnyo berapo hari? Habih haid pertamo nok mari haid yang duo nok cuci berapo hari? Ha, haco. Ha, haco, haco, haco. Nah, tilik tengok, keno dok. Ado 13 rukun mani wajib. Astagfirullah. Baru ni yo kito duk ngaja bab mani wajib. 13 teruh mari. Tukar ngan rukun semaye. Ha, tu nok oyak bendo hok mudoh-mudoh kito wak mai-mai. Ilmu agamo wak tok mado mai. Ha, ni berak ni, tapi buke puok kito lah. Nah, duk oyak ore luar negeri. Allah, sebab tu lah di antaronyo tentang alamat-alamat kiamat ni bendo yang perlu kito keno ikuti. Nah, sebab tu Nabi sebut banyok, kalu tengok tando-tando akhir zame gok hari ni, demi sehari, sehari demi sehari. Buleh tengok hari-hari hari ni, tando alamat kiamat. Ha, Allahu Rabbi. Sebab tu Nabi kato, apabilo Tuhe mati ore alim, Tuhe akik, Tuhe hapuh ilmu agamo, mako timbul perkaro-perkaro jahil mari gati. Jahil, jahil tuke dio panggil, jahil tuke. Nah, ni tak apolah, mo kito ni banyok lagi, ado pondok-pondok, ado tok-tok guru buleh duk ngaja gitu gini. Dok. Ha, tu di antaro. Nah, ปัจจุบัน อายุดุนยา Nah, กี่ปีแล้ว Ha, tok tahu kito beranok tu dunio ado doh. Kito beranok dunio ado doh. Mai tanyo dunio berapo tahun doh, mo dok tahu, kito tok leh tando. Nah, Allah. Nah, dunio ni มีอายุ 7,000 ปี Piyo duk royak 700 tahun. 7,000 tahun. Ha. Tok tahulah. Ha, tok tahulah. Kalu denga วิทยาศาสตร์ buleh jadi, วิทยาศาสตร์ yo bohong belako. Tok gitu. Nah, baru ni, ปี 2012 ingat Y2K. Oh, rama. Berlaku jua pito gah dale pasa tu, Allah, Y2K. Yo, Y2K, Allah. Nah, tubik gadah muko Y2K tu no dunio nok gelak 3 hari nah. Pakat belilah kito-kito pun takdok ngaji pondok gitu. Gi kenak ko demo kato nok gelak 3 hari nu. Nak วิทยาศาสตร์ kato Y2K nu, nok gelak 3 hari. Nyo belilah pito gah awak kelik. Nga lilin nga gapo nok wi jadi 3 hari. Dah sapa 4, 3, sapa bule, sapa tahun 2012, duk tunggu telenggok. Takdok jadi gapo sekarang, akik abuk pun. Allahu Rabbi, tipu nah. Lepah tu, nah, ปี 2018 Nah, วันสิ้นโลกจะมาถึง Allah, riuh. Riuh วันสิ้นโลก. Hari pulok lah nok kiamat nu. Nabi royak doh, dio cukup tando-tando alamat-alamat kiamat Nabi sebut ni. Ha, yo jadi mato doh, tok nok kecek doh buku kiamat ni. Kerano Tuhe jelah dale Quran sejelah-jelah doh. Kalu kito tengok gok, Tuhe jelah dale Quran. Allah. Nah, banyok ayat-ayat tentang hal kiamat ni. Nah, Allah Taala wi penerange beberapo ayat. Bahke dale ayat Quran ni ado namo surah, Suratul Qiyamah. Surah Qiyamah pun ado jugo dale Quran. Kalu kito balik tengok. Nok oyak tu Tuhe ni wi penerange satu persatu, satu persatu kepado kito. Tujue gapo tu? Tujue kito nok wi sedar. Nah, tujue Allah Taala nok wi kito saat ni tu sedar, nok wi kito tu kaba. Nah, nok wi kito saat ni tu deh tobat kepado Allah. Hok mano kito duk galik, hok mano kito duk lalai, hok mano kito duk tok tahu gapo bendo saat ni, kito buleh kembali kepado Allah Subhanahu wa Taala. Allahu Rabbi. Itulah di antaronyo. Sebab tu kalu kito tengok dale surah Qiyamah, Tuhe sebut, "La uqsimu biyaumil qiyamah." Tuhe sebut koh dale surah Qiyamah. Aku bersumpah dengan hari kiamat. Nah, wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Nah, wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Tuhe sebut dale Quran. Nah, dan aku bersumpah demi jiwa yang selalu menyesali dirinyo sendiri. Ayahsabul insanu allan najma'a izamah. Tuhe sebut dale Quran. Nah, Tuhe royak ni. Satu persatu, satu persatu. Apokoh manusio mengiro bahawo Kami tidak akan mengumpulkan kembali tule-tulenyo? Wak apo manusio duk kiro, manusio duk kecek, tok leh jadi, geno ni mati doh, masuk kubur belako doh. Tuhe nok beripung semula, nok idup semula. Takdok pelik langsung. Hok kito takdok, Tuhe wi ado tu buleh. Pah hok ado doh, pah tu mati nok idup semula. Payoh ponyo di sisi Tuhe. Ha, lalu kito mikir. Nah, ado ore kecek jugo, oh, ore no ni nok wak lah mano? Hok mati doh hidup semulo nok wak lah mano? Tu hok mati doh. Hok tak ado semulo Tuhe wi ado ni Tuhe buleh wak. Ni kuaso Tuhe, kudrat Tuhe. Ni jange wak pelik-pelik. Sebab tulah Tuhe royak satu persatu, satu persatu. Pah tu kiamat saat ni dahsyat sangat. Tuhe royak tando-tando ni dahsyat sangat. Sebab gapo Tuhe royak? Nah, Tuhe royak, "Yas'alu ayyana yaumul qiyamah." Dio bertanyo kepadomu, wahai Muhammad, bilokoh nok kiamat? Ore-ore musyrik Quraisy ni Tuhe royak dale Quran. Musyrik Quraisy tanyo Nabi Muhammad, mu duk royak-royak tu bilo nok kiamat? Bilo nok kiamat? Ni nok royak di antaronyo. Nah, Allahu Rabbi. Assalamualaikum Ustaz. Napok sehat sahabat-sahabat kito yang lain? Nah, dengar khabar semuo tok sehat. Allahu Rabbi. Wak sediolah. Mama yo. Babo sehat molek deh. Alhamdulillah. Wak sedio kelik Mekoh ni biaso je lah. Nah, pah tu kito gi tu sebab tu hok ustaz duk lare baru ni tu gi sano tu, kalu hok mano tok rok tok soh gi wak umroh lah, berehat, berehat. Oh, nyobuk jugok wak gi limo kali, nok tujuh kali. Ha, tu. Dok, yo tok deme sano, yo kelik deme rumoh. Patoh rai yo panggil. Ambik tu, kalu setah kito pese gapo kito keno dengar tu. Ha, oleh rugi mari doh keno wak umroh kali. Oh. Ha, tu temu. Kelik temu rumoh. Lah gitu. Ha, alhamdulillah. Wak sediolah. Nah, yo duo yo kito saat ni kalu dok sehat. Yang pertamo, kalu kito deme, Allah Taala kafaroh doso kito. Kalu kito ado doso, Tuhe kafaroh doso kito. Kalu kito tak ado doso, Tuhe nok akak darjat kito. Ha, tu lebih kure di antaro. Nah. Alhamdulillah. Ha, itulah. Sebab itulah ore-ore musyrikin Quraisy tanyo, "Yas'alu ayyana yaumul qiyamah." Bilo nok kiamat Muhammad? Dio tanyo Nabi. "Fa idza bariqal basar." Mako Nabi jawab mace mano? Mako apabilo mato kamu belalok. Ha, tu kiamat tu. Nah, kiamat ni mato mu belalok. Nah, deh timbul mari tok deh nok cedeh gapo doh, tok soh duk istighfar doh lah. Deh matohari mula naik elek jatuh, deh nyawo duk di ghargharah. Nah, matohari naik elek jatuh, nyawo duk ghargharah. Nah, nyawo Tuhe tarik nyawo. Mako maso ni tak dok doh, Tuhe tak terimo doh doa kito, Tuhe tak terimo doh tobat kito sajo je doh tobat pun. Nah, sebab tu sambil-sambil kito duk dengar ni, kito mikir banyok. Nah, วันสิ้นโลกนี้มีจริง. Sebab tu rukun Isle ado limo rukun. Ado rukun ime, ado ne. Dok? Rukun ime, wajib kito berime pado hari kiamat. Ha, kiamat ni ado, buke tak dok. Pah kito duk wak sedak, nok, lo ni ramai timbul hok jenih tok semaye be ni. Nok royak tu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mukjizat yang Tuhe wi besar kito semaye. Tak mboh semaye be. Wak mudoh-mudoh denge semaye. Allah, ramai mano budok-budok kito tok semaye be hari ni. Ramai mano tak dok padu semaye. Nah, ramai mano tok kena semaye pun ado. Nah, kijo pagi pete sie male tok kena semaye be, tok tahu limo waktu duk di mano. Nok make gapo kijo? Mano rezeki yang Tuhe wi? Kalu dapat rezeki besar-besar pun, yo panggil istidraj Tuhe. Tuhe nok teh tengok. Galik, gaing wi Tuhe tarik sekaliguh. Ha, tu yo panggil istidraj, rezeki yang diistidraj oleh Tuhe. Nah. Wa khasafal qamar. Tuhe sebut lagi. Dan bule pun telah hilang cahayonyo. Apabilo kiamat saat ni mato kamu belalok terkejut ga. Bule saat ni gi pelago denge matohari. Bite gapo pelago gum habih tak dok cahayo. Ha, tu kiamat. Wa jumi'asy syamsu wal qamar. Tuhe sebut lagi. Lalu matohari dan bule dihimpunkan. Nah, dikumpulkan. Matohari denge bule mai pelago legum weh, sekaliguh gitu. Nah, Allahu Rabbi. Nah, mako pado yaqulul insanu yauma idzin ainal mafar. Nah, tu Tuhe royak. Nah, pado hari tu manusio berkato, ke mano tepak kito nok lari? Kito nok lari gi mano? Bunyi manusio, kito nok lari gi mano ni? Nok gi mano ni? Nok gi mano, nok lari lah mano ni? Nok lari lah mano? Kalla la wazar. Tuhe sebut lagi. Nah, tidok, tak dok, tak dok, tak dok. Tak dok tepak kamu nok lindung doh. Tak dok doh tepak yang kamu nok nusuk, tak dok doh hari tu. Tok soh duk nusuk gapo lah. Takdok tepak doh nok linung. Nah, Tuhe so je lah tepak kito linungnyo. Ha, tu nok oyak kemak-kemak sakni buke bendo-bendo biaso doh. Kito keno denga, kito keno tilik kaji. Pah tu hari ni hok kito nok kito buleh mikir denga rancange kito UTK sakni. Nah, setiak male Sabtu ni kito bice besakut pado denga alamat kemak. Oleh kerano tu, banyoklah. Nah, kito keno mitok taubak, kito keno mitok ampun daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Kito semuo ado doso belako, takdok sore habuk takdok doso atah dunio ni. Nabi je takdok doso. Nabi ni yang maksum. Nabi yang takdok doso. Kito manusio ni, hok serbe besa ni banyok doso. Hok takdok serbe takdok doso mano. Hok serbe tu doso banyok kerano yo tahu yo kace buak. Ha, tu panggil doso. Nah, Allahu Rabbi. Lalu tulah di antaronyo kito ni kito keno banyok bertobat. Nah, pah kito nok lari tok lepah doh, buku mati, mati lari tok lepah. Tuhe royak dale Quran, kullu nafsin zaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tuhe sebut dale Quran, yang Tuhe sebut dale surah Ali Imran ayat yang ke-185. Tuhe royak gapo? Tuhe royak setiak yang bernyawo, setiak hok duk bernyawo tubik masuk, tubik masuk, setiak bernafah, ทุกสิ่งที่มีชีวิต. Tuhe royak dale Quran akan merasoke mati. Takdok sore habuk hok nok lepah. Nah, Allahu Rabbi. Nah, ha tu di antaro. Setiak yang nyawo, setiak yang nafah akan merasoi mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Hanyo pado hari kiamat sajolah diberikan dengan sempurno balasannyo. Tah dunio duk mano pun balase tok sepenuh. Tapi hari kiamat tulah hari yang mano Tuhe nok wi balase dengan sempurno. Piyo yang banyok kebajike, piyo yang banyok taat kepado Tuhe, mako demo tu akan dapat lindunge yang paling baik sekali. Bahke buleh duk di bawoh naungan arasy Allah Subhanahu wa Taala. Mereko mano? Mereko yang sentiaso taat kepado Allah. Nah. Faman zuhziha 'anin nar. Tuhe sebut lagi. Nah, siapo yang dijauhkan dari nerako, wa udkhilal jannah. Siapo yang diberi jauh daripado nerako dan dimasukke ke dale syurgo. Sapo demo ni? Faqad faz. Nah, sesungguh dio, nah, memperoleh kemenange. Faz, jayo. Piyo jauh daripado nerako, demo buleh masuk syurgo, mako demo ni jayo. Tah dunio yang wak ado. Ado rumoh besa, ado kijo besa, buleh gaji maha-maha, maye bedok, jange wak ado. Nah, mati peje mato, gapo nok jupo dale kubur? Lepah pado bakik kubur, gapo nok jupo pado hari kiamat? Nah, lalu tu, kito keno tahu. Kito keno banyok taubat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab ore hok jayo, jauh daripado nerako, buleh masuk syurgo, tu ore jayo. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupe dunio hanyolah kesenange yang, nah, memperdayoke. Sene atah dunio ni sebeta yo. Jange kito duk niat kato aku kekal doh atah dunio. Jange. Jange samo sekali. Sebeta yo. Tengok ore kayo, ado rumoh, ado gapo, ado kereto, rok mati. Ruk, Tuhe tarik nyawo. Ruk, bunyi Tuhe tarik nyawo. Peje mato, 3 hari sakit peje mato, ngah mati. Isytihar dio maye mayak. Maye mayak. Maye mayak, lepah pado maye mayak gapo? Nah, ha, bini, ado bini, tinggal bini. Ha, tunggu edoh 4 bule 10 hari. 4 bule 10 hari edoh mati. Nah. 4 bule 10 hari. Buat habih edoh 4 bule 10 hari kok. Allah, ha, mula doh lah, ore lain cari doh lah, habih edoh doh tu, demo tanyo tu. Bini demo tu habih edoh doh tu. Ha, ya lah. Ha, tu tengok. Seta yo. Samo taro. Tu pun ado edoh 4 bule 10 hari. Tak ado edoh, belaki selalu doh isok. Hok duk tinggal atas dunio tu gapo? Nah, tok jadi bendo yang paling kekal bagi kito. Ha, tu nok royaknyo. Nah, tapi buke tok se wi kijo atas dunio ni, kijo lah. Nah, wak tok kijo, kijo pun mati jugo, ha, mapuh kera. Ni tok kerok sokmo itu. Allahu Rabbi. Sebab itulah selain ayat mano yang kito dengar di atas tadi, yang mano Allah Subhanahu Wa Taala bagi penerangan lagi, iaitu menjadi dalil, ya, yang menjelaskan bahawasanya hari kiamat ini ado sebut dale Quran yang Tuhe royak gapo dale surah Suratul A'raf ayat yang ke-51 sampai 52. Tuhe royak gapo dale Quran? Suratul A'raf ayat 51 sampai 52. Cubo kito balik tengok. 51 sampai 52. Tuhe royak gapo? Nah, Tuhe royak dale ayat yang ke-51. Nah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Nah, قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. ونادى أصحاب النار. Paro penghuni nerako ni Tuhe royak gambar dale Quran, nok wi kito keda, nok wi kito seda, nok wi kito kaba. Tuhe gambar dale Quran, ونادى أصحاب النار. Paro penghuni nerako ni, nah, menyeru paro penghuni syurgo. Ore hok masuk dale kawoh nerako nu panggil, "Hei, hei. Hei, ore masuk dale syurgo, hei." Bunyi gitu. Nah, ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء. Nah, tuangkanlah sedikit air kepado kami. Mu curohlah air ko ku sikit. Kecek mudoh-mudoh. Eh, ore duk dale syurgo, tulung atik lah. Tulung atik lah. Teruk lah ni. Panah ni, takdok air nok minum. Mitok air daripado ore dale syurgo. Curohlah air sikit ko ambo ni. Curohlah sikit. Kau minum air dulu. Bismillah. Mitok air suruh curoh. Allah, panah tok tahu dahsyat mace mano, tok tahulah. Allah, wal iyazu billah min zalik. Hok dale nerako tu mitok. أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Mitok suruh curoh air kepado dio sikit. Atau rezeki apo sajo yang telah dikurniakan Allah kepadamu. Wilah ko ku atik, bagi ko ku atik lah. Makno kato, kalu ado pahalo kok, bagi pahalo ko ku atik, ku tok keno ok doh, tok keno ok doh ni. Nah, قالوا, mako Tuhe royak. قالوا. Ha, buke Tuhe royak. قالوا ni, ore. Mereko menjawab. Ore hok duk dale syurgo jawab mace mano? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Ore dale syurgo yo royak gapo? Sesungguhnyo Allah telah mengharamkan keduonyo bagi ore-ore kafir. Tuhe menghareke keduonyo bagi ore-ore kafir. Tak leh tulung gapo sekaro doh. Ha, sebab tu lah kito tu nok wak jahak, nok wak doso, pikir sikit. Hok duk galik hari ni eh. Nah, hawo buleh pakai sosial hari ni, buleh pakai TikTok lah, buleh pakai page, buleh pakai gapo. Nyo jadi konten mace-mace. Ni nok seru sikit ni, hok duk wak konten tu. Tengok atik lah konten, mu tengok atik lah, mu nok wak konten, wak gapo pun. Mu sanggup dok nok terimo balase Tuhe nati? Ha, kalu denga, mitok tulung denga baik-baik. Buko hati ni, buke nok kato, buke nok hino gapo dok. Denga baik-baik. Nah, mati esok kito tok mayak-mayak lah kalu jadi biaso ni kok. Sungguh doh duk royak. Nah, nok wak gapo wak gilah. Nok wak konten gapo wak lah. Tapi asalnyo jange canggoh denga syarak, jange canggoh denga agamo. Ni rosak abih hari ni. Hok agamo ni jadi pening abih. Nah, Allahu Rabbi. Pah tu hok sedih sekali tu, wak konten pelik-pelik dale Facebook, dale TikTok tu, hok juru sokong tu, hok kelubung jugok. Hok ni pege lepang wi molek-molek. Gere aku. Doh. Ore takdok gamok yo tengok. Nok sokong tengok ati lah, nok sokong kejahate. Nah. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih." Nabi sebut dale hadis. Apabilo mu tengok kemungkare depe mato kamu, mu lare halu doh denge tange mu sakni. Kalu mu kuaso, tange tu kuaso lah. Fa illam yastati' fa bilisanih. Tok lawe, tok berani nok lare denge tange, tok berani nok lepah ni. Geno napok doh demo lo ni. Kace nok gapo buleh banyok mano yo, demo duk wi duit wak konten tu banyok mano yo. Duk jua agamo tu banyok mano yo buleh. Ha, lare denge mulut. Fa illam yastati' fa biqalbih. Yang tigonyo, lare denge hati. Tok redo doh demo ni, aku tok redo. Ha, mugo kito takdok kuaso. Lare denge hati. Wa dzalika adh'aful iman. Itu adolah sedaif-daif ime. Hinggo doh. Nah, kalu tok se lare, tok se lare denge tange, tok se lare denge mulut, lare denge hati tak bodoh ku tok redo. Ni duk sokong dale tu pulok komen, komen tu hok paka kelubung pulok, hok paka piyoh komen. Oh, ไม่เป็นไร เป็นกำลังใจให้นะ Hok ni nok murih ni. Dok takdok gamok lasung Allah. Tok panda bezo al-haqq wal batil. Tok panda bezo lasung ko. Tu takdok piyo kato pulok, hok duk ngaja sedak-sedak lah. Ha, Tuhe gitu, Tuhe gini, oh tu bid'ah, hok ni kitab tino. Takdok berani nok kato, takdok kato apo. Ore wak maksiat, telanje boge, ore wak maksiat, duk jate jadi tino, tino jadi jate. Takdok berani piyo kato gapo dale Facebook. Pah tu duk take, duk take ore baco kitab doh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha, letih ha. Soghoh ni habih soghoh. Jadi nok royak bendo hok sungguh eh. Jadi pelik gak kito pun jadi pelik gak tengok. Takdok piyo wani kato apo budok ni weh, duk jadi biaso ni. Nah, tapi kalu tok pake duk baco kitab, duk baco Quran, tok leh tu. Ni bunyi pulok nu, ngaja pagi maak tok leh pulok nu, pagi maak tok leh ngaja. Nah, Nabi dok suruh ngaja pagi Jumaat pulok doh. Ha, bunyi pulok doh. Dok gitu. Pah tu duk dakwah pulok lah ni. Jange duk ngaja lah pagi maak, buke sunnah Nabi. Lah, kito takdok maso doh. Nok ngaji, nok gi ngaji, nok gi nadoh ore ngaja kitab agamo, nok ngaji hari Sena, Laso, Rabu, Khamih, Maak tok de doh. Laso, Rabu, Sena, Laso, Rabu, Khamih tok de nok gi denga. Kerano kijo sibuk, kito ni penuh denge kijo. Luwe hari Maak sehari cuti, tu pun tok ngaja jugok, tok denga jugok. Mako tok keno mengaji make kedaroh ha. Ha. Kijo siye pete, kijo siye male pagi pete, takdok denga agamo gapo doh sikit lagi. Tok leh ngaja. Ore tok leh ngaja pagi Maak bid'ah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berak sungguh lah, mace-mace. Nah, Allahu Rabbi ni tok tahu nok kato mace mano lah. Nah, buke nok kato gapo dok, nok royak kito tu keno buko, minda kito buko sikit. Jange sepik gitu selalu. Jange sepik. Nok banding nge ore dulu tok pade lah kito ni. Nok gitu. Nah, nyo kutik rak habih licing, takdok aroh lah. Wal iyazu billahi min zalik. Nok kato lah no ke dio. Nah. Ha, itulah. Kalu kito kecek kok bunyi kasa gitu gini pulok. Allahu Rabbi. Tapi nok royak bendo hok sungguh ha. Bilo kito nok wi jadi gapo? Kito denga, kito buleh jadi kito kembali kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Kito denga, kito buleh kembali, kito denga, kito buleh taubat. Tu je lah kito denga. Pah tu tolong hok mano tu teke share tu, insya-Allah kito doa lah semogo Allah Taala muroh rezeki, Allah Taala sihat tu bade, Allah Taala jago dale ime kito. Nah, kerano dunio demi hari demi takut, demi hari demi takut. Hari ni kalu kito tengok dale gapo, takdok piyo berani nok teke share bendo-bendo hok sebenar lah ni, takdok piyo berani. Nah, mace mano bendo hal-hal berlaku denge Filistin, Gaza, takdok piyo berani share. Nah, wartawe di sano, นักข่าว di sano tu mati 20 ore keturune dio. Adik-beradik, pok daro, mok daro, mati habih keno bunuh di Yahudi. Wak teh untuk nok suluh gamba wi dunio tahu kato Yahudi ni jahak. Jom mati dio. Cari berito sebenar nok royak di dunio. Tapi kito tengok tok berani nok teke share. Tok berani nok sebut Palestin. La ilaha illallah ni. Sebab itulah tok pelik Nabi kato di akhir zame. Nah, di akhir zame sak ni, umat Isle ni akan ikut jejak lakoh dio Dan hinggo sapa di akhir zame Nabi ado sebut jugo ado satu pohong kayu yang ore Yahudi duk tane pohong kayu hari ni tu, yo panggil pohong kayu Yahudi, pohong kayu Al-Gharqad. Ha, kalu kito tengok dale di antaro hadis Nabi kato. Kerano manusio tok wani nok kecek sebenar ni kito buleh tengok ni. Nah, ni kito buleh tengok. Katonyo apabilo manusio tok wani nok kecek sebenar, mako Allah Taala wi pohong kayu buleh kecek. Wi tokoh batu buleh kecek. Ha, tu nok royak tu nok sapa maso doh kito kalu kito tok tobat. Nah, kalu kito tok tobat, kalu kito takdok mitok apun denga Tuhe, kalu kito duk ralik lagi denga Tuhe, kito beraso takdok duk, gapo dio panggil? Nah, takdok duk beraso sedih, takdok beraso gapo, umat Isle keno bunuh banyok mano pun tak apolah. Nah, nok wak gano, takdir Tuhe, sekadar tu lagi, berat lagi lah kito. Dok, berat lagi lah. Nah, denga sebab tu, Nabi wi arohe nah, akhir zame ni kito buleh tengok sungguh. Nah, hinggo sapa Nabi sebut dale sebuah hadis, Nabi kato gapo? Nah, kalu kito tilik dale hadis Nabi, hadis sahih riwayat Muslim Nabi royak. Nok royak tu hari ni ore tok berani nok kecek bendo-bendo yang sebenar. Tok berani nok terkecek, tok berani. Sebab gapo? Sebab takut keno belok ni, kito keno belok pulok esok lapok ni. Dok gitu. Nabi sebut, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، لا تقوم الساعة. Ni hadis akhir zame belako Nabi sebut ni. Maso lamo mano? 1400 tahun doh lebih Nabi sebut. 1445 tahun lepah mari doh Nabi sebut hadis ni. Hari ni kito buleh tengok. Ore Yahudi pun yo cayo jugo hadis ni. Ha, yo pakat tane jugo pohong gharqad nok royak. Allah, lalu tulah Nabi sebut, لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود. Nabi sebut dale sebuah hadis gapo? Nabi katonyo daripado Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hari kiamat saat ni. Nah, hari kiamat belum akan terjadi. Nah, makno kato belum pado nok berlaku kiamat saat ni. Nah, hari kiamat belum akan terjadi hinggo sapa bilo? Hinggo sapa kaum muslimin yang memerangi Yahudi, bangso Yahudi. Ni hari ni buleh jadi satu jale, satu hadis Nabi hok Nabi sebut doh ni. Tok akan berlaku hari kiamat sehinggo gapo? Ore Isle saat ni يقاتل المسلمون, ore Isle pere denga ore Yahudi. Tok akan berlaku hari kiamat sehinggo ore Isle pere denga ore Yahudi. Hari ni gapo duk berlaku? Gapo duk berlaku di Palestin lah ni? Gapo duk berlaku di Gaza lah ni? Tok ore Isle pere denga ore Yahudi? Betul. فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر والشجر. Sebut lagi. Mereko disere oleh kaum muslimin. Ore Yahudi ni keno sere oleh ore Isle hinggo bersembunyi di balik batu dan jugo pohon-pohon kayu. Ore Yahudi ni yo lari, jenih nakut Yahudi, buke duk berani sangat. Nah, bege bede besar tapi pakai cawak lah, kecing ceruk-ceruk. Nakut baik. Nah, lalu tulah apabilo saat ni yo pere, yo lari gi nusuk di belake pohong kayu, gi nusuk di belake batu. فيقول الحجر أو الشجر. Mako pohong kayu buleh kecek. Nok royak tu ni hok sebenar hok Nabi sebut ni. Yahudi ni lari kerano Isle ni makin kuat, makin gagoh, mako Yahudi lari gi nusuk di belake pohong kayu, lari gi nusuk belake tokoh batu. يا مسلمون. Pohong kayu ni, Nabi sebut, فيقول الحجر أو الشجر. Nabi sebut batu buleh kecek, pohong kayu buleh kecek. يا مسلم. Batu kecek belano, hei ore Isle. يا عبد الله، يا عبد الله. Hei ore Isle, hei hamo Tuhe. هذا يهودي خلفي. Batu kecek, pohong kayu kecek. Hei ore Isle ni, belake ambo ni ado ore Yahudi, belake ambo ni. Belake ambo ni ado ore Yahudi, belake ambo ni. فتعال فاقتله. Mari, mari bunuh dio duk belake ambo ni. Pohong kayu buleh kecek, batu buleh kecek. Sedangke kito hok ado mulut tok berani nok kecek hari ni, tok berani nok terkecek, tok berani nok terkeseba. Sebab takut keno blok. Isok keno blok Facebook UTK cakap. Astagfirullahalazim. Tak dok aroh lah nok wak gano. Blok kito semak lain pulok. Dok gitu. Nah, mari. Pohong kayu ngan batu kecek balah no, "Ya Muslimu, ya Abdullah, ya Abdallah, hadha khalfi, fata'al faqtulhu." Mari belake ambo ni. Yahudi duk nusuk belake ambo ni, batu kato. Hei, ore Isle, batu kato. Yahudi duk belake ambo. Hei, pohong kayu. Hei, ore Isle, pohong kayu kecek pulok. Yahudi duk belake ambo ni. Mari, mari, mari. Fata'al, mari kok ni, mari kok ni. Bunuh dio. Faqtulhu, mari bunuh dio. Illal gharqad. Melainke sejenih pohong yo hok tok buleh kecek. Pohong so yo hok tok buleh kecek. Illal gharqad. Melainke pohong kayu gharqad. Hari ni perancange ore Yahudi tane pohong gharqad. 4 juto pohong setahun. Projek Yahudi tane hari ni, 4 juto pohong dale setahun. Tane pohong kayu gharqad. Fa innahu min syajaril Yahud. Kerano pohong kayu gharqad ni adolah pohong kayu ore Yahudi. Dio kena pohong kayu gharqad, lalu tu dio tane. Nah, kalu kito tengok dale plan, ore Yahudi nyo tane pohong gharqad ni kok, Allah, penuh doh dio tane. Deh. Buak te gapo tu? Buak te dio tahu kato bendo hok Nabi sebut tu bendo sebenar. Nah, lepah tu mace mano adik kakok nok tengok? Pohong gharqad lah mano ustaz pohong gharqad? Cubo buko gambar sikit nok tengok pohong gharqad. Dok gitu. Oh. Kito pogi lah baru ni. Nah, tapi tak dok napok mano gak pohong gharqad tu. Nah, tak dok napok mano gak. Sebab kito masuk tu masuk di Kudus baru ni. Nah, tapi hari ni tu dio duk tane doh lah. Nah, tane pohong gharqad. Pohong gharqad ni pohong duri. Nah, pohong ado duri. Nah, ado duri buoh cak meroh. Nah, mako pohong ni lah ore Yahudi duk tane hari ni, tane-tane. Sebab gapo? Pohong gharqad ni lah yang akan melindungi puak dio. Pohong gharqad ni tak akan muluk kalu dio nusuk dari belake pohong gharqad. Mako, hari ni perancange besar dio, dio tane pohong kayu gharqad. Nah, Allah, sebab tu lah kito hari ni, kito jange segi sapa. Takut, kito ado takut. Tak leh. Tak leh. Takut. Ha, ni kecek. Isok keno blok. Asam manih suko ni boh besar kito. Allahu Rabbi. Ha, lalu tu lah di antaronyo Nabi ado sebut dale sebuah hadis. Sebab tu hari ni kito bice sakut paut dengan gapo hadis yang keempat hari ni, sakut paut dengan ilmu agamo beransur-ansur hile. Oh, male ni naik 1,200 ore. Nyo pakat share buleh raso, esok keno blok habih hok share tu. Astagfirullah. Ha, dok lah, dok lah, dok keno blok lah, insya-Allah selamat. Nah, kerano kito nok kecek bendo yang sebenar ni, jong lah nok wak gano. Nah, yo keno jong kecek lah bendo sebenar ni. Kalu tok kecek, piyo nok kecek esok-esok. Ha, sebab tu di antaronyo hari ni kito buleh tengok satu perkaro, satu perkaro, bendo-bendo yang Nabi ado sebut tu, ha, dulu-dulu Nabi sebut, lah ni timbul satu perkaro, satu perkaro. Lepah tu, hari ni hok kito beraso bangak sekali gapo? Kito tanyo adik kakok kito. Hok kito beraso bangak hari ni gapo? Kito beraso gapo hok paling bangak hari ni? Nok tanyo sekaro. Bangun seta cucah-cucah, tok de nok gelak, tok sudoh kijo lagi. Allah, masonyo. Cepak dok maso, nok tanyo cepak dok maso. Kito beraso balah mano? Nga dulu, nga lo ni kito beraso balah mano? Tanyo peminat semuo. Nah, tanyo peminat semuo. Beraso balah mano buku maso lah ni? Nah, จะถามว่าเรื่องเวลาเป็นไงบ้าง สมัยก่อนกับสมัยนี้ เราดูนาฬิกาเนี่ย ก็เหมือนกัน เวลาวันละ 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่เวลาวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง Nok tanyo sekaro. Nah, nok tanyo sekaro. Maso lo ni mace mano tek? Kito beraso serupo dulu dok maso? Ha, ni hok ni ni. Hok Nabi royak, ambik kito royak bendo sebenar ni. Nok royak tu buke bendo dongeng, buke bendo gapo, nok royak bendo hok sebenar Nabi royak ni. Maso lo ni beraso balah mano? Nga maso dulu kito beraso tekah dok? Tengok je, 24 je jugo. เวลาเนี่ย 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ทำไมวันนี้เวลาเร็ว ทำไมเร็วมากเวลา ตื่นเช้ามาไม่ทันอะไรเที่ยงแล้ว หลังเที่ยงแป๊บจะอัสรีแล้ว หลังอัสรีแป๊บมักริบต่อ Allah, maso cepak, sebab gapo jadi cepak? Sebab Nabi royak doh kito ke? Nabi royak doh, kato akhir zame ni tak akan berlaku kiamat sehinggo sapa belum nok kiamat ni, maso akan jadi sikak. Dale hadis Nabi kato, Mace mano hadis bunyi? An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumus sa'ah. Nabi kato tak ke berlaku hari kiamat hatta yataqarabaz zaman. Nabi kato tak ke berlaku hari kiamat, tak ke jadi hari kiamat sehinggo maso ke jadi sikak. Ha, lo ni baso dok gi. Nga dulu mace mano dulu? Nah, dulu baso lah, baso panje maso. Ado 2 je lagi ode tido rilek. Lo ni Allah. Kalu seje 2 je tak de doh nok tido. Pakai tunggu gi kerjo halu doh. Nok royak tu maso tu cepak. Sebab gapo? Nabi sudoh royak wi kito tahu katonyo akhir zame, belum nok kiamat, maso ke jadi sikak. Maso je, 24 je jugo, je jale samo tapi jadi sikak maso. Sebab gapo Nabi sudoh sebut? Nah, hatta yataqarabaz zaman wa takuna sanatu kasyahri. Nabi kato maso jadi sikak, maso setahun, maso serupo denge sebule gitu. Sungguh dok sayo royak? Baco hadis ni. Wasy-syajaru kal jum'ati. Maso sebule jadi serupo denge so Jemaat. Maso sebule, maso serupo denge seminggu. Betul dok? Nah, wa takunal jum'atu kal yaumi. Ha, maso seminggu lo ni, raso serupo denge sehari. Betul. Maso seminggu beraso serupo denge sehari. Wa yakunal yaumu kas-sa'ati. Maso sehari beraso serupo denge 1 je je. Nah, wa takunas sa'atu kad-darmati bin nari. Maso seje beraso serupo denge 1 วินาที. Satu sekali cucuh api. Cah. Ha, tu maso jadi sikak. Hadis ni, hadis riwayat Tirmizi. Nabi jelah kepado kito. Lamo mano Nabi jelah maso ni, Nabi sudoh royak hadis ni 1445 tahun lepah mari. Hari ni kito buleh raso. Ha, tu tando kato nok kiamat doh. Ha, lepah tu, cede gapo kito bekale untuk kito nok menghadapi kiamat? Tanyo kito cede gapo tek? Kito nok date hari kiamat, kito cede gapo gatek doh? Gapo bekale kito yang kito cede? Kito sudoh bertobat ke dok lagi di hadape Tuhe hari ni? Ore kito yang begitu banyok doso, banyok kito doso, banyok kito wak saloh denge Tuhe. Kito sudoh tobat dok lagi denge Tuhe? Hari-hari kito istighfar dok lagi, astaghfirullah dok lagi kito? Hari ni nok tido male ni, tagi nok tido male, tok tange atah dahi semeta. Astaghfirullah, ya Allah, hari ni banyoknyo ambo wak doso. Ha, wi ado tek nok tido male meta lagi. Wi ado gi ni gatek. Allah, banyoknyo doso ambo male ni, ya Allah. Hari ni ambo banyok doso, ya Allah. Ambo mito maaf, ambo mito apun, ya Allah. Astaghfirullahalazim. Nah. Allahu Rabbi. Ha tu wi ado situ. Ha tu lah kito nok kecek tajuk male ni ni. Cerak tok suko doh male ni. Ha, ni gapo duk kalut ปีใหม่. Nah, nok tobat pun tok de, duk kalut ปีใหม่. Ha, ไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วนะ Dok gitu. Lepah tu masuk keda-keda hok Melayu tu jua, nyo paka tanduk ni. Paka tanduk khuba tu duk jua. Hei, mu duk paka buat apo tu? Tu nok kato jahe. Ore kato jahe mureh. Ha, yang tak dok po nok paka, nyo paka tanduk tu. Santa Claus, Santa Claus tu. Mu duk paka buat apo? Sakut gapo denge agamo duk paka? Nah. Ha, belum pado Happy New Year, yo Merry Christmas dulu. Ha, sipai doh pahang kayu hija tu ado denge bute nonai-nonai namo tok tahulah. Hei, duk kalut apo hok demo eh? Nah, Allahu Rabbi. Ni kalut lah, kalut hok demo. Ma'al Hijrah senyak dik. Ma'al Hijrah eh, Ma'al Hijrah. Nah, ore panggil demo tu mari denga sejaroh Nabi, mari panggil demo tu mari denga Ma'al Hijrah, Nabi hijrah Mekoh mari Madinoh mace mano. Denga sejaroh Nabi, tak dok piyo sekoh habuk tubik denga. Mari ni demo promote style nyo nah, Happy New Year, Happy New Year. Oh, sedak lah esok nok jale mano ปีใหม่ ni. Astaghfirullahalazim. Pah kito nok duk mano kito? Nah, รู้สึกผิดทุกคืน จนนอนไม่หลับเลย ustaz. Dok, kito buke nok suruh tido tok jenero. Nok suruh kito kelik tobat denge Tuhe biar cepak. Jange duk tunggu deh, baru umur 25, baru umur 30, yo baru deh, lambak lagi nok mati. Jange. Jange kiro lah tu eh. Kiro lah tu jeng sapa kito lah. Nah, kito royak ni tujue kito nok wi kelik kito tobat denge Tuhe. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Nah, คืนนี้อุสตาซกินอะไรมาคะ Sudoh kijo lah Kak Nah. Wong tak dok gapo nok tanyo, tanyo make gapo. Gapo kan? Gapo? Make rise madu capur nge ketong kok. Tok gitu, tanyo make gapo. Supo nge kak nah make tu lah. Nah, astagfirullahalazim. Ado nok royak bendo sungguh. Yo male ni tajuk gapo? Tajuk alamat kiamat. Yo keno wi masuk nge tajuk alamat kiamat. Buke kecek hal kiamat duk suko kaka-kaka sepuh rumoh tanggo tak leh. Yo keno tengok weti jugok. Nah, yo keno tengok weti jugok. Main suko semato buke dio. Nah, ni kito wi untuk nok menakuti. Nah, untuk nok menakut dan jugo untuk kito sedar kembali kepado Tuhe. Innahu may ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Nah, make anok buwe no. Oh, no kak nah make anok buwe, kito tok berakhir anok buwe. Nah. Make anok buwe, tak dok gamok dio. Nah, kak nah make nge baik lah anok buwe tu. Ha ni nok royak tak alamat kiamat ni kito keno beraso takut di hati tu. Nok kato kito ni keno jupo depe Tuhe. Ha, Tuhe kalu Tuhe piye Tuhe wi rahmat gak Allah, rahmat Tuhe ni kito make dak abih. Tapi jange wi Tuhe maroh. Ghadab Tuhe ni make tak abih jugo. Nah, dio Tuhe maroh gak Allah, dio Tuhe maroh gak. Mace mano kito dengar kisoh kaum Ad, kaum Samud, kaum Lut, gapo tu tengok. Nah, dio Tuhe maroh gak, main kaum Lut tu balik bumi rentung tu, tu maroh Tuhe tu. Nah, jange wak sedak kito. Nah, kito ni ore yang banyok doso lalu tu kito keno banyok taubat pado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu dale satu ayat lagi Tuhe royak, "Innahu may ya'ti rabbahu mujrima." Mu jange gaduh mati selagi mano kamu tu duk ado doso. Ha, ni hok nok. Fa inna lahu jahannam. Kalu kito gi mati dale keadae kito ado doso, fa inna lahu jahannam. Mako tepak duduk kito dale kawoh nerako. Dale kawoh nerako sakni, la yamutu fiha wa la yahya. Tok kena hidup, tok kena mati. Kekal mace tu lah. Wal iyaza billahi min zalik. Sebab tu hari ni Tuhe wi buleh kito tengok dale wero, dale Facebook, dale gapo buleh tengok bendo-bendo gapo yang duk berlaku. Mace mano di tanoh Arab. Nah, la taqumus sa'ah hatta ta'udal ardul arabi murujan wa anharan. Nabi sebut tok akan berlaku hari kiamat selagi mano bumi Arab hok kering kote dulu, lo ni jadi subur, jadi hijau. Ha, ni kito buleh tengok doh. Pah tu maso sakni kito buleh dengar. Ha tu nok tarik kito, jange kito tu jadi galik sangat. Jange kito tu jadi lalai sangat. Jange kito jadi suko sokmo. Nah, suko dale majlis ilmi tu tak apo. Hok suko peseng, nah, tok tahu penamo tu. Suko tak dok beraso gapo, tak dok beraso saloh, tak dok beraso gapo, duk nok suko, sokmo suko, suko nyanyi lagu, suko, suko nyanyi lagu. Hok tu kito tok seh. Nah, alhamdulillah. คืนนี้ต้อง 2 ชั่วโมง ustaz. Nah, หลายคนกำลังดู alhamdulillah. Aduh, sedak lah boh. Nah, boh duk keda tak apo lah. Nah, kade-kade katok koli, kade-kade gorai nasi tak apo lah. Kito ni berek, berek, berek ni nok abih soro. Ni tamboh gai dulu. Buleh 2 je, tak ado masalah. Ha, tapi tunggulah kito gi dulu lah. Nok gitu lebih kure. Alhamdulillah. Tu di antaro deh. Lalu tu tujue hok kito noknyo. Abu Hasan suko. Tujue hok kito nok ni kito keno banyok taubat. Banyok kito hisab diri kito. Sebab tu lah Saidina Umar kato gapo? Ore yang cerdik, ore yang panda, ore yang panda hisab diri dio sendiri. Jange duk hisab ore lain. Nah, kito ni wahai cek ore lain, demo tu gini, demo ni gini, dio keno belako, tak leh. Kito keno hisab diri kito sendiri. Nah, jange hisab ore lain. Hisab diri kito sendiri. Kato kito ni banyok doso ke banyok pahalo? Kalu banyok doso, banyok kito istighfar denga Tuhe. Banyok kito taubat denga Tuhe. Kalu banyok doso. Kalu banyok pahalo, lah lah. Nah, gema lagi pahalo. Allahu Rabbi. Tu di antaronyo. Alhamdulillah. Terimo kasih rama male ni deh. Nah, hawo mari denga melalui untuk kito pakat-pakat soba sakni, untuk pakat kito taubat dengan Tuhe sakni. Nah, barulah kito raso sedar apo kito ado doso. Sebab tulah nok mitok lah peminat-peminat kito semuo hok duk ikut ti dale UTK ni dok. Kalu kito gi jupo video dale live, dale Facebook, dale gapo jenih hok nyalohi syarok tu ke, mace mano? Nah, sekada muzik tu duk denga, kade-kade yo kato-kato nasyid lagi. Ni duk denga mace tu lah. Hok jate pakai jadi tino. Allah. Nah, dio tu wak maksiat tu. Mace mano hubung rambut tu? Hare dale agamo tu, mano duk hubung rambut tu. Dio gi wak doso, tunjuk doso dio, wi ore tengok kato dio wak doso. Hanale nok oyak. Hanale, buat teh hanale dio tu. Dio wak doso doh. Gi tunjuk ko ore kato dio tu wak doso. Berat deh ni. Berat tok berat? Nah. Ustaz ดื่มน้ำผึ้งเยเมนแน่เลย Sudoh kijo. Awok kelik duo botol ni. Nise madu Yeme. Nah, nise madu Yeme hok gi mek tok wo ni tu. Duo botol awok kelik, pah tu hok botol tu yo buh ubak siak-siak doh. Buh ramue siak doh. Allah, make hok tu gok. Nah, tubik api kok telingo. Astaghfirullahalazim. Ha, tu nok oyak. Nah, ni kito duk cek tengok dale TikTok doh. Kito ado TikTok gok duk tengok wak moda. Tengok-tengok, wah, tubik mari. Ana, jale poi ke duyung lah tue tu. Nah, pah tu mace-mace pulok, oh, nok ngaja duk kato ko ore. Lah kito buke duk kato ko ore. Kito nok tarik mari jale yang sebenar. Pah tu kito teh masuk dale komen tu. Allah, rama sangat yo komen dale sokong dio. Sabit duk jadilah tumo pun ha tu. Sokong lah. Kalu komen sokong, jadi sokong. Esok Tuhe soal. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Nah, وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Hari akhirat esok Tuhe koci muluk ni. Tuhe katuk muluk, muluk tok leh kecek akhirat esok. Sebab gapo? De muluk buleh kecek nyo belebe manusio ni. Kecek bohong teruh. Tok kecek bendo hok sungguh dok. Muluk kito ni. Lalu tu Tuhe koci muluk. Tuhe wi tange buleh kecek. Ha, tange tu juru komen tu. Oh, ไม่เป็นไร เป็นแบบนี้เถอะ นะ เพียงแต่นะ เป็นสิ่งที่บันเทิง เพื่อบันเทิง บันเทิง บันเทิง gilo nok บันเทิง. Po jange duk nyalohi agamo, jange duk nyalohi syarok. Oh, sokong, ไม่เป็นไร ให้กำลังใจให้นะ Tu apo kah? Habih sekawe. Astaghfirullahalazim. Nah, itulah. Allahu Rabbi. Nah, itulah di antaro deh tando-tando alamat kiamat. Ni kito mari hadis yang keempat hari ni, sakut paut dengan gapo, ilmu agamo beransur hile. Nanti tengok insya-Allah minggu depan kito kelik mari lagi dalam tajuk ore Islam akan mengikuti jejak lakoh ore Yahudi. Nah, ถ้าเป็นไปได้ ไม่อยากให้อุสตาซหยุดเลยคืนนี้ Aduh, sedaknyo. Sedaknyo. Oh, nyo komen sedaknyo. Nah, wak supo kito ni robot deh, supo kito ni หุ่นยนต์. Ha, lalu buleh buh ubak atah belake, buleh jale kecek. Nah, buleh kecek lagi. Ni soro ni, ha, soro ni mano nok para-para doh ni. Nah, aku acak ni dah. Kalu kito ni duk nok ngaja sebenarnyo, buke kato itu-itu dok lah. Tapi dengan maso tu keno bagi banyok perkaro. Anok lagi, isteri lagi, kerjo lagi. Yo banyok perkaro. Lalu tu lah maso hok buleh awi, kito awi. Nah, insya-Allah, alhamdulillah. Betul, betul, Ustaz. Nah, tengok tajuk jugo, Ustaz ni. Nah, nok suko pun betul. Nah, tok ngatuk male ni, Ustaz ni. Ha, tok ngatuk. Ha, tok ngatuk tunggulah, kito kelik tido dulu, kito ngatuk doh ni. Nah, tok gitu. Alhamdulillah. Lalu tu, setiap alamat-alamat kiamat hok Tuhe jadi, hok Nabi royak ni akan timbul semuo. Nah, buke kato gitu gini dok. Semuo akan timbul. Sebab tu lah hok sayo nok pesenyo satu hadis hok Nabi pese dalam hadis sahih. Nabi pese dalam satu hadis. Nah, Nabi pese gapo dalam hadis? Hadis ni ustaz jok daripado sayo duk wairah, nah, duk mubasyarah, duk wi taklimat, buke ngaja dok. Nah, wi peringatan ni, sakut paut dengan hadis ni kito royak sokmo. Bahkan kito baco sokmo doa dio. Nah, kito baco mace mano? Dalam hadis Nabi sebut, "إذا تشهد فليستعوذ بالله من أربع." Nabi sebut dalam sebuah hadis, Apabilo kito duk dale tahiyat akhir dale semaye. Nah, apabilo kito duk dale tahiyat akhir dale semaye. Nah, apabilo kito duk dale tahiyat akhir, pehe dale tahiyat? Tasyahud akhir tu ke, kito semaye sudoh, rakaat yang keduo, maye subuh, rakaat yang ketigo, maye maghrib, rakaat yang keempat, maye zuhur, asar, isya. Mako rakaat akhir tu, belum pado kito nok wi sale, Nabi kato, "Idza tasyahhada falyasta'idz billah." Apabilo kamu duduk dale tahiyat akhir saat ni, belum nok wi sale, kamu mitok lah. Falyasta'idz billah min arba'ah. Nabi suruh kito mitok pak perkaro denge Tuhe. Nah, apabilo duk dale tahiyat akhir, Nabi suruh kito mitok pak perkaro daripado Tuhe. Nah, min arba'ah. Yaqul, kato mace mano? Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Nabi suruh kito mitok. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, ya Tuhe kami, jauhlah kami dari azab nerako jahannam. Wa min azabil qabri. Ya Allah, ya Tuhe kami, jauhlah kami dari azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Ya Allah, ya Tuhe kami, jauh kami daripado fitnah hidup dan jugo fitnah mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, ya Tuhe kami, jauhlah kami daripado fitnah tipu dayo Dajjal di akhir zame. Mako hari ni seake-ake nah, maso nok keluar Dajjal. Kalu kito tengok, nah, mace mano yo duk berlaku semuonyo. Sebab tu Nabi pese pak perkaro ni, kalu tok susoh payoh sangat gak, ha, kito bacolah. Bela mai duk ni bela. Limuk molek. Nah, mai duk ni. Ha, nok masuk sangat. Limuk molek. Ha, nok ai ni ha. Ha, bismillah. Mari tunggu pak kito ngaja dah. Ha, itulah pak perkaro, ingat baik tu. Ha, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Nanti ustaz nok buh dale kombeng tu. Lepah tu kito nok, apo panggil? Kito nok pak muk situ, lepah tu kito pakat baco. Nah, nanti kito nok buh dale kombeng. Nah, Allahumma inni. Ramai lagi tok dengar, tok ingat hadis ni. Nah, ramai lagi hok tok ingat hadis ni. Sebab tulah kito tu keno wi ingat katik lah. Mano hadis, mano gapo kito keno wi ingat katik lah. Jange kito duk ngapa lagu sajo kok. Nah, ni dik Wani sokmo, tok rok jugo dik Wani sokmo. Nah, oh berat sungguh. Nah, tapi buke ore rumoh kito lah, duk royak ore luar negeri lah. Nah, ore rumoh kito tok ikut ikat lah tu mo deh. Dok. Nah, Allahumma inni, nanti nok tulih. Nanti kito tulih doa dio. Mitok wi buleh baco lah. Dale semaye kito, belum kito nok wi sale tu, mitok wi buleh baco. Lepah tu buleh ngapa. Hok ingat doh kito baco lagi. Nah, hok dok ingat, nah, kito keno wi buleh ingat. Nah, falyasta'iz. Nah, falyasta'iz billah. Idza tasyahhada, dale satu hadis hok lain pulok, idza tasyahhada ahadukum falyasta'iz billah. Dale hadis lain, falyasta'iz billah, ado mace-mace lah lafaz hadis tu. Tapi kito noknyo, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih dajjal. Nok buh syarri pun tak apo. Wa min fitnatil masihid dajjal pun tak apo. Ha, jadi kito buh. Nah, ha, tu di antaro deh. Ha, nanti kito ambik masuk hadis ni, lepah tu kito buleh baco belako. Nah, mitok buleh baco lah. Nah, kito ni gok tak dok pun sekaro deh. Maye kito kure doh. Nah, maye katik, dok katik. Amale lain dekoh-dekoh pun kure jugok. Nah, lepah tu doa-doa dale hadis pun tok baco pulok. Habih lah tok tahu. Nah, tak dok apo perkaro lah. Habih licing, tak dok apo sekaro habuk kito bagi amale kito. So, kure-kure kito keno wi ado jugok. Nah, lebih kurenyo amale-amale untuk jadi pagar untuk kito. Hadis ni kalu tok penting Nabi tok royak ni. Nah. Ha, tu kito tok sini. Napok dok? Nah, lepah tu แคปหน้าจอ situ. Nah, ado nga barih, ado nga gapo doh tu. Nah, ado nga barih, ado nga gapo tengok. Lepah kito แคปหน้าจอ situ. Ha, tu hadis yang Nabi ajar. Nah, pak perkaro. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Oh Allah, ขอให้ฉันพ้นจากอาซาบไฟนรกด้วย ومن عذاب القبر. โอ้ อัลลอฮ์เหย ขอให้ฉันปลอดภัยจากอาซาบกูโบร์ ومن فتنة المحيا والممات. โอ้ อัลลอฮ์ ขอให้ฉันพ้นจากฟิตนะห์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าฉันกำลังจะเสียชีวิตไป ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة شر المسيح الدجال. โอ้ อัลลอฮ์ ขอให้ฉันปลอดภัยจากนะ การหลอกลวงของดัจญาล Tu di antaronyo dale hadis Nabi. Nabi suruh mitok pak perkaro ni. Kalu kito tok biaso baco, kito buleh baco. Ni ramai ni, 1400 ore duk ikut ni deh. Buleh baco gak. Nah, hok buleh baco ประจำ doh tu alhamdulillah. Hok tok biaso buleh baco, ha, wi buleh baco. Kerano Nabi kito ni yo tok pese kalu bendo ni tok penting. Nah, kalu bendo ni tok penting, Nabi kito tok pese. Sebab tu bendo ni bendo penting, habih tu Nabi pese. Pah tu buke sekadar ni dok. Nok besar sikit, minta maaf eh, Ustaz. Tu napok dok? Napok doh raso apo? Besar doh tu. Nok royak tu hadis ni tu, penting tok penting deh. Nabi ajar kito, suruh kito baco dale semaye. Tu nok royak tu bendo ni bendo paling penting. Kalu tok penting, Nabi tok suruh baco dale semaye belum nok wi sale. Tapi nok royak bendo ni bendo paling besar. Nabi suruh kito baco belum pado kito nok wi sale. Nabi suruh kito baco sebelum kito nok wi sale, tahiyat akhir semaye tu. Pah tu biar baco tu kito ingatlah makno dio. Nah, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Ya Allah, ya Tuhe kami, jauhlah kami dari azab nerako Jahanam. Tak dok piyo buleh tahe nerako ni. ومن عذاب القبر, jauh kami daripado azab kubur. ومن فتنة المحيا والممات. Mahya ni hidup, mamat ni mati. Nah, ya Allah, jauhlah kami daripado fitnah hidup. Hidup atah dunio ni ke, mace-mace fitnah jupo hari ni. Ha ni, kalu kito buleh beramal, kito mitok denge Tuhe, Tuhe bagilah kepado kito. Nah, fitnah hidup, fitnah mati pulok. Nah, kalu mu nok mati aku, ya Allah, mu bulehlah aku akhir denge kalimah tayyibah. Akhir kale la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kerano piyo akhir kale denge kalimah tayyibah, jamin syurgo dio. Nah, ومن شر فتنة المسيح الدجال. Ya Allah, jauhlah kami daripado tipu dayo sapuh Dajjal. Masih, tipu dayo Dajjal. Allah, hok ni besar. Ha, tu. แคปหน้าจอ taruh atik lah. Tu kito buh barih wi siap doh tu. Ha, supayo nok wi kito mudoh baco. Nah, alhamdulillah. Ado gapo lagi nok kongsi? Nah, doa ni amal ตลอดเลยค่ะ Alhamdulillah, อุสตาซบอกแล้ววันก่อน Ha, buleh lah. Hok amal doh, amal gi. Hok baru masuk, kito buleh beramal pulok. Nah, jange raso malah. Hai, duk mai po? Mai duk sini. Nah, duk tunggu pak ngajar lah. Insya-Allah dah. Nah, ni maso seje setengoh bo molek. Nah, insya-Allah. Seje setengoh bo molek. Jadi mudoh-mudohe hok besar hatinyo kito buleh beramal, kito buleh baco sokmo dale semaye kito belum nok wi sale tu deh. Pah tu luar semaye pun kito baco lah. Semogo Allah Taala bagi kito tu lepah daripado pak perkaro hok besar-besar ni. Pak perkaro ni meliputi doh. Pak perkaro ni meliputi. Kalu kito mitok denge Tuhe gak, Tuhe wi kito selamat lah. Nah, Allahu Rabbi, cukup lah. Nok katuk doh tu, แคปหน้าจอ tu, katuk lah. Buleh cap belako doh tu dah, insya-Allah. Ha, tu dah. Ha, pah tu ado gapo nok kongsi samo. Nah, buat akhir dah syange kito ni. Ado gapo lagi nok tanyo, ado gapo lagi nok kongsi samo, ado gapo lagi nok wi penerenge, nah, nok tamohe gapo. มีอะไรจะแจมอยู่ก็แจมได้นะครับ รายการของเรานี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว เป็นรายการที่พบปะพูดคุยนะ จบแล้วเหรอ เร็วจัง Allah. Seje setengoh doh kak ni. Oh, seje 32 minit doh ni. Nah, soro taruh esok katik. Duk nok ngajar lek pagi sebenarnyo. Pagi-pagi tu, tapi tak dok mula lagi pagi ni, tok rok nah. Nah, letih. Bangun maye subuh tu gak, duk nengung aku nok ngajar dok, soro pun baso para-para hari tu. Habih tak dok mula lagi lek pagi tu, insya-Allah lah. Kalu gagoh mano kito mula pagi. Pagi ni bab fiqah deh. Insya-Allah, doh ado gapo lagi nok tamboh, ado gapo lagi nok kongsi. Nah. Amal yo kah, alhamdulillah. Hok amal tu kito amal. Nah, kito amal. Kito baco sakni tu kito wi pehe makno gatik dah. Baco tu wi caro ijmal tak apo doh makno dio. นะ อย่างน้อยเนี่ย เราอ่านดุอา แต่ละดุอาเนี่ย อย่างน้อยความหมายของดุอาเนี่ย เราจะได้เข้าใจในความหมายแบบอะไรเขาเรียก ในภาพรวมก็ได้แล้ว Amal hok kito baco, doa kito baco sakni, wi ado dale ภาพรวม tak apo doh. Nah. Nah, tu dah dio. จะเอาโดอขายค่ะ Kok mano pulok? Wak gapo nok jua belako, parok sungguh. Gapo yo komen sakni. Nah, Allahu Rabbi. Nah. Gapo จะเอาโดอขายค่ะ Allah. Jua belako, wi free tengok. Ustaz ถ้าได้เงินเยอะ แต่ไม่ละหมาดทุกวักตุ Hok ni berat ah. Nah, เงินที่เราได้ในการที่เราไม่ละหมาดเนี่ย คือเงินอิสติดรอจ อัลลอฮ์ตะอาลาจะล่อเรา อัลลอฮ์ล่อเรา แล้วก็วันหนึ่งนี่เราตายใจ แล้วก็อัลลอฮ์จะดึงกลับ ดึงกลับของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะดึงริซกี อัลลอฮ์จะดึงชีวิตของเรา ซึ่งเราไม่ทันที่จะกลับสู่อัลลอฮ์ เราไม่ทันที่จะเตาบัตต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮู วะ ตะอาลา แน่นอนเราจะเป็นชาวนรกทันที Baik dah. Maye bedok. Kijo buleh duit gaji maha. Kalu ngaji bijok, เกรด เกียรตินิยมอันดับ 1, naik. Paka seba daya ni, เกียรตินิยมอันดับ 1. Maye bedok, poso dok, ngaji bijok. Ha, tu yo panggil istidraj. อัลลอฮ์จะล่อเรา Belang, belang, belang. Mose. Nah, alhamdulillah. Nah, itulah di antaro lebih kure dah. Nah, terimo kasih. เสร็จแล้วเหรอ Ustaz? เราเพิ่งเข้านี่ อ๋อ Pade, nanti rerun pulok lah, nanti gi denga ย้อนหลัง pulok. Nah, อ่านดุอาพร้อมใคร่ครวญความหมายค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ นั่นเป็นสิ่งที่ดี นะ ได้รู้ความหมายบ้าง อ่านก็อ่านไป ความหมายก็ เมื่อเราอ่านดุอาแล้วก็เราได้ความหมาย เราเข้าใจในความหมายเนี่ย ดุอาของเราเนี่ยจะลึกซึ้ง แล้วก็เราเนี่ยจะดุอาแบบมีนัยยะ Nah, kalu kito baco doa tok tahu kito mitok gapo, yo tok sedak gak doa kito ni. Jadi supo nga tok tahu gapo mitok-mitok, mitok-mitok tik. Jadi sekadar tu yo lah. Nah, อยากได้ดุอาให้ลูกเป็นลูกที่ซอเลห์ Sudoh lah. Nok wi anok jadi anok soleh, keno hata ngaji agamo. Kito keno ngaja agamo ke anok buleh jadi soleh. Keno duk situ. Mai doa semato, takdok wi penerange, takdok wi mato pelajare agamo, susoh jugok. Nah, lepah tu anok yang soleh baco doa semace mano Nabi baco. Nabi baco mace mano? Nabi baco, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhut ta'wil." Baco doa dah. Anok kito male-male, kito nok tido, kito tok tange atah palo dio, ubung dio tu. Baco. Kalu anok perempue, kalu anok laki-laki, "Allahumma faqqihhu fid din." Ya Allah, jadilah anok ambo ni pakeh dale ilmu agamo, panda agamo, dio panda agamo, bijok agamo, soleh lah dio. "Wa 'allimhut ta'wil." Ya Allah, ya Tuhe kami, jadilah anok ambo ni panda ilmu Qure, tafsir Qure. Ha, tu di antaronyo. Ni dok nok tido male buko lagu pakak-pakak denga ngan anok. Dah, molek ke anok duk dale peruk tu, buko lagu dangdut pulok. Lagu dek ni. Buko lagu dek wani nu. Nah, mok pun duk decok ngek, ngek, ngek. Anok dale pun duk decok gitu jugok lah, lebih kure. Nah, tubik, buah anok tubik, pakak decok kali dengan mok tu. Ha, tu berat. Tapi buke ore rumah kito lah, ore luar negeri lah, ore rumah kito dok lah tumo pun. Nah, alhamdulillah. Nah, alhamdulillah. Ustaz เราอ่านกอบรีก่อน จะหันนำได้ไหม ได้ ได้ Yo banyok hadis mari. Yo dale hadis so lagi, "Idza tasyahhada falyasta'wiz billah." Nah, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabi jahannam." Yo ado jugok sebut sebab kito masuk kubur dulu baru masuk nerako. Tok gitu. Kerano mati tu, nah, dale kubur, yo jupo kubur dulu lah. Tu lah hadis tu yo sebut kubur dulu, lepah tu mari nerako. Lepah tu fitnah hidup, fitnah mati, lepah tu Dajjal. Ha, pah tu kalu hadis tu dio tak buh wa min syarri doh. Ha, jadi tak dok masaloh nok baco kubri dulu, nok baco jahannam dulu, tak dok gapo, buleh belako. Nah, alhamdulillah. Ha, tu di antaronyo deh. Ha, yang kito buleh tahu maklumat. Alhamdulillah ได้ฟังช่องอุสตาดผ่านรายการดีๆ insya-Allah. Nah, ได้รับความรู้ที่บารอกะฮ์ Allahumma amin insya-Allah. Nah, kito pun doalah samo-samo buleh kito beramal. Kito dengar, kito buleh beramal, kito buleh, อย่างน้อยเนี่ย เราจะได้ใคร่ครวญตัวของเราเอง อย่างน้อย เราไม่สามารถจะบอกให้เพื่อนๆเราทราบ เราก็แชร์ก็ได้ ถ้าเราไม่อยากแชร์ อย่างน้อยเราฟังแล้ว เราจะได้ใคร่ครวญตัวของเราเอง ว่าเราวันนี้เราทำอะไรบ้าง เราทำบาปเยอะกว่าบุญหรือเปล่า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี Alhamdulillah. Tu dah. Cukup dah maso dah. Ni maso seje 40 minit dah. Tak dok gapo dah, insya-Allah. Kalu gitu, kito ado male esok semale lagi. Nah, male esok ni kito bice sakut paut denge penawa bagi hati. Nah, kito duk bice bab gapo, bab mato ke bab telingo, dak ingak jugok pun. Lamo tak dok ngaja. Nah, insya-Allah mudah-mudahe Allah Taala jagolah kito. Nah, semuo ni wi duduk dale ore yang duk dale ime. Nah, Allahumma, gapo panggil? Allahumma adkhilnal. Nah, Allah, doa. Tak ingak. Kalu lepah maye kito baco doa ni sokmo. Nah. Allahumma adkhilnal jannatal iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma hsyurna bil iman. Ha, tu mari situ. Doa ni molek jugo. Allahumma hsyurna bil iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, bakiklah kami di pade mahsyar nati dale keadae kami ado ime, ya Allah. Wa amitna bil iman, ya Allah, ya Tuhe kami, matilah kami, ya Allah, dale keadae kami ni ado ime. Wahsyurna bil iman. Nah, wahsyurna bil iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Ya Allah, ya Tuhe kami. Nah, ya Allah, ya Tuhe kami, masuklah syurga kami serta denge ime kami, ya Allah. Ha, ni kito keno baco doa. Nah, Allahumma amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al. Allahumma amitna bil iman. Ya Allah, matilah kami dale ime, bakiklah kami dale keadae ime. Nah, mati kami denge ime, wa adkhilnal jannata, dan masuklah kami dale syurga denge ime. Ha, tu kito keno mitok banyok doa. Banyok doa sebenarnyo, tapi kito tok de kade-kade doa. Lepah maye tok leh baco doa bid'ah. Ha, tu mace-mace lah ado. Dok, nok wirid pun tok de. Ustaz จะเอาดูอาให้ได้ลูกค่ะ Royak be'e kat nah. Nah, Allahumma ahyina. Oh, betul. Terima kasih Ustaz Hik. Tok mari ya, tok mari, tok mari. Allahumma ahyina bil iman. Haya, ahya tu. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, hiduplah kami dale ime. Wa amitna bil iman. Ya Allah, matilah kami denge ime. Wahsyurna bil iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, bakiklah kami di pade mahsyar nati, ya Allah, denge ime. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, masuklah kami dale syurga-Mu denge ime, ya Allah. Ha, tu doa. Terima kasih Ustaz Hik. Mujo ado Ustaz Hik. Nah, buleh tulung kami mari kito ni, mari nok jepuk gaduh-gaduh, dak ingak doa duk baco sokmo. Tapi dio jenih bahaso dio, kito duk baco, ha, telanje kok ni pulok. Selimuk tu lah. Demo duk tengok kopek tu. Nati abo nok tido. Nah, ha, doa amal dah. Hok buleh baco tu kito baco doa insya-Allah. Nah, mudah-mudahan Allah Taala bagi sihat tu bade dan murah rezeki insya-Allah. Hari ni cukup dululah. Kasar bahaso salah silap ustaz minta maaf. Banyok hok mano hok baik kito dengar sat ni, hok mano buleh manfaat, hok mano buleh, nah, jadi motivasi, buleh jadi gapo? Buleh jadi bekale untuk kito buleh beramal, hok tu kito, nah, syukur pado Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, alhamdulillah. Nu, gi mek lain nu, gi mek lain nu, Bella. Gi mek lain nu, gi mek lain nu. Tagi jatuh bungo nu, okey. Alhamdulillah dah, insya-Allah cukup dululah. Nah, doa. Doa sakni, gapo ni? Kito buko doh sakni tu doa tu deh. Cubo tengoklah. Nah, ustaz แคปหน้าจอ doh tu. Doa sakni tu kito ปักหมุด doh tu deh. Tengok bawoh tu deh. ปักหมุด, ustaz ปักหมุด doh sakni doa tu deh. Nah, kito buleh ambik dale tu selalu. Kito buko tengok hok ปักหมุด bawoh tu, ado doa. Nah, doa hok mano so lagi? Nok doa hok Allahumma ahyina bil iman sakni ke? Nanti kito ambik mari. Allah, nanti kito tepek, nanti tulih dah. Nanti kito tulih dah, lepah tu kito ambik. Allahumma ahyina bil iman. Ado lagi kito ingak doa ni, ramai doa kito ingak. Allahumma ahyina bil iman. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Lepah tu, dale tengoh-tengoh tu ado bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pun ado jugo di belake dio tu. Jadi, kito ambik sini. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Ha, kito ปักหมุด so lagi deh. Ha, tu deh. Ha, tu kito ambik tu. Betul tak? Ha, nanti ustaz. Naik dok? Dale komen naik dok? Nah, ustaz, ustaz. Mok pen babo ai. Panda. Panda-panda, babo-babo, mano tak panda babo. Babo ni tok guru buko pondok nu. Nu tu panggil babo. Ni kito duk mari duk tolong wi peringate ni babo namo. Nah, hadih pun dak ingak mabuk. Jadi babo tak leh, tak leh, tak leh. Nah, buke tahak dio. Nah, ore nok jadi babo ni keno tahak dio. Nah, buke semato-mato, napok buleh live dale Facebook pak sikik, panggil babo halu, tu ngaku diri pulok, ni mai babo nok oyak, babo nok oyak. Babo tu mano pulok. Nah, jange wak main. Jange wak main-main deh. Nah, ilmu agamo ni buke mudoh-mudoh deh. Lepah tu buke ore buleh kecek agamo sikik-sikik, nok panggil babo tak leh jugok. Nah, yo buke dio lagi. Ha, tu doa Allahumma ahyina, nanti nok ปักหมุด wi deh. Ha, ni ปักหมุด wi. Ha, tu besar deh. Besar sikik dio. Napok dok? Ha, tu. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, hiduplah kami dengan iman. Wa amitna bil iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, matilah kami dengan ime, ya Allah. Wahsyurna bil iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, bakiklah kami di pade mahsyar, ya Allah, dengan ime jugo. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, masuklah kami dale syurga-Mu, ya Allah, serto dengan ime. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dengan rahmat Engkau, ya Allah, yang amat pemurah lagi amat mengasihani. Ha, tu doa dio. Allah, comel belako. Cap lagi, แคปหน้าจอ dulu. Nah, Belang จะ live ด้วย. Nah, ustaz มีลูกกี่คนแล้ว Belang? Belang ado apo beradik? Mulo-mulo piyo? Benah deh. Tu Befi. Befi, lepah tu? Cik Syah. Belang. Lepah tu Dek Syah. Oh, pak doh. Nok masuk limo doh Belang deh. Alhamdulillah. Insya-Allah, insya-Allah dah. Ha, tu lah. Ha, tu di antaro dah. Ha, tu doa kito buleh baco. Ha, male ni duo doa ni pade doh. Nah, มีตัวช่วย ดื่มน้ำให้อยู่ข้างๆ Habih tak sakit tekok pun. Ai ten dio pulok. Kito cedek ai untuk kito ten dio. Silak Belang ni. Rambut panje ni. Tengok tak berkerak rambut ni, werung. Ha, rambut yo ni tu, masya-Allah. Dio rutin, kito rutin diri rambut yo ni. Rutin tok leh ambik atah, keno ambik bawoh sajo. Nok bini ke dak? Heh? Nok bini? Oh, se. Masya-Allah. Alhamdulillah nah, insya-Allah. Kalu gitu cukup dululah. Nah, kalu gitu cukup dulu. Kalu kasar bahaso saloh silap, ustaz minto maaf banyoklah. Lepah tu hok mano hok baik. Nah, อ่านอีกทีได้ไหม ustaz? Nah, sekali lagi. Jange dik. Jange dik gitu. Tak baik. Nah. Allahumma ahyina bil iman. Nah, makno dio, ya Allah, hiduplah kami dengan iman. Wa amitna bil iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, matilah kami dengan ime. Wahsyurna bil iman. Ya Allah, ya Tuhe kami, bakiklah kami di pade mahsyar denge ime jugo. Wa adkhilna, masuklah kami ya Allah, al-jannata, dale syurgo ya Allah, ma'al iman, serto denge ime. Bi rahmatika ya, denge rahmat Engkau ya Allah, ya arhamar rahimin. Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Ha, tu makno dio. Cukup doh tu. Nah, dek ไม่ใส่เสื้อ ไม่หนาวเหรอ Tok paka baju, tok sejuk namo tu. Oh, doh sejuk. Oh, panah. Tengok tube-tube besa doh. Alhamdulillah, kalu gitu cukup dululah hari ni. Nah, cukuplah. Mito maaf banyoklah kalu ado kasa bahaso saloh silap, ustaz mito maaf banyok. Hok mano hok baik itu adolah hidayah dari Allah Subhanahu wa Taala. Nah, assalamualaikum ฟังจากเกาะปันหยีค่ะ Alhamdulillah. Nah, พี่น้องเราที่อยู่เกาะปันหยีเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิต อุสตาซนี่เคยได้ไปสัมผัสเกาะปันหยีครั้งหนึ่งนะ ไปถึงที่หัวเกาะแล้วก็ขึ้นเรือ แล้วก็ไปชมมัสยิดเกาะปันหยีนี่สวยมาก มาชาอัลลอฮ์ ชมมากๆ คนเกาะปันหยี แล้วก็เกาะปันหยีเนี่ย มุสลิม 100% นะ รู้สึกว่าเป็นชาวมุสลิม 100% แล้วก็มีสนามบอลนะ มีสนามฟุตบอลลอยแพ ไม่ใช่ สนามฟุตบอลลอยน้ำ แล้วก็มัสยิดสวยมาก มัสยิด มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็สะอาดด้วย ตอนที่เราไปนั้น แต่ว่านานแล้วแหละ รู้สึกว่า 7-8 ปีแล้วที่เคยไปเกาะปันหยี อัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นการบริหารจัดการที่ดีมากๆ มาชาอัลลอฮ์ Alhamdulillah, cukup dululah. Nah, kalu kasa bahaso saloh silap, mito maaf banyok lah. Hok mano hok baik kito denga. Nah, hok mano kito denga tu. อยู่เกาหลีใต้เสียงชัดครับ Allah, masya Allah. Duk Korea ni. Duk Korea Selate. Pukul berapo doh Korea piye ni? Nah, Zulkifli, Ibu. Masya Allah, duk Korea Selate, duk ikut ti jugok, masya Allah. Mace mano sano weh? Sejuk udaro lo ni, wak supo Korea dok? Supo nge Jepun jugok lah Korea, wak supo sejuk jugok lo ni. Nah, jago kesihate baik. Nah, masya Allah. Oh, pukul 12.10 minit doh Korea. Moh kito baru pukul 10.10 minit. Oh, tekah apo je? 12, 2 je. Masya Allah. Okey, sale belako lah umat Isle kito duk sano tu. Insya Allah. Nah, kalu kito gi bilo, kito akan hubung, insya Allah. Ha, duk aze jugok nok gi ziaroh adik kakok yang duk di Korea, di Jepun tu, insya Allah kito buleh gi ziaroh sekali seumur hidup. Insya Allah. กทม. sejuk doh yo tu. Sejuk, masya Allah. Nah, sejuk doh, Bangkok sejuk doh. Kito pun sejuk doh, katuk air dululah. Alhamdulillah, insya Allah. Baiklah nah. Terimo kasih semuo yang sedang ikut ti hari ni. Nah, mito maaf lah kalu kasa bahaso saloh silap mano, ustaz mito maaf banyok. Hok mano hok baik kito denga, hok mano kito rasonyo buleh manfaat, hok mano kito denga sak ni buleh jadi faedoh, hok mano kito denga, kito buleh kembali, kito taubat pado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mako kito taubat banyok kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano kito ni semuo tok jauh daripado doso. Nah, kito tok lepah daripado doso. Semuo kito ado doso. Nabi tak apo lah, Nabi maksum. Nabi tak ado doso, tapi kito umat ni, kito banyok doso. Lalu tu kito mito ampun banyok denge Tuhe. Nok tido male, kito istighfar dulu, astaghfirullahalazim, ya Allah, ya Tuhe, banyok kami doso, ya Allah. Lepah tu mu apun doso kami, ya Allah. Kalu mu dok apun doso kami, ya Allah, masuklah kami dale ore yang rugi, ya Allah. Ha, lalu tu bendo-bendo gini kito keno mitok. Nah, sentiaso mitok pado Allah Subhanahu wa Taala. Kalu kito tok mitok, bilo lagi kito nok mitok? Ke kito duk beraso mudo lagi. Ke kito duk beraso lambat lagi nok mati. Jange gaduh. Mati sak ni, Tuhe sebut dale ayat Quran. Nah, Tuhe sebut gapo dale Quran? Tuhe kato mati sak ni tu, ajal sak ni. Nah, ajal kito ni, yo tok lamo. Nah, buku mati-mati ni tok lamo. Dio sapa ajal, Tuhe tok pelewat, walaupun saat, walaupun 1 minit. Nah, kerano dale ayat tu, sakut pado denge ajal tu, makno kato yo panggil gapo, kito panggil sapa sakat, lalu ore kapung kito panggil sapa sakat dio tu. Nah, lalu tulah ajal mati sak ni tu, apabilo sapa ajal gok Tuhe tok nati doh. Dio sapa ajal pak. Nah, Tuhe akan panggil kelik. Lepah tu, Tuhe panggil kelik sak ni tok lewat dan jugok tok bangat. Nah, tu di antaro doh. Nah, sebab tulah kito tu belum pado Tuhe nok panggil kito kelik, banyok kito mito ampun, banyok kito terimo kasih Tuhe. Nah, banyok kito terimo kasih Tuhe, banyok kito mito ampun. Nah, Nah, iza jaa ajaluhum, kalu tak silak dale ayat. Nah, kalu tak silak lah. Nah, iza jaa ajaluhum. Ha, tu kalu tak silak ayat. Yang mano Tuhe sebut dale surah gapo ni? Nah, dale surah gapo Tuhe ado sebut? Dale Suratul A'raf ayat yang ke-34. Tuhe kato gapo? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa likulli ummatin ajal. Tuhe sebut. Dan tiap-tiap umat ni ado ajal dio. Tiap-tiap ore yang hidup tu dio ado ajal, ado sakat dio. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah. Dan apabilo, mako apabilo sapa ajal mereko itu, la yastakhiruna sa'ah, Tuhe tok melewat pun walaupun 1 saat. Wa la yastaqdimun. Dan Tuhe tok bangat walaupun 1 saat. Nok royak ajal, sakat kito yang Tuhe letok ni. Sebab tu lah kito jange duk galik. Kalu sapa ajal, Tuhe tok pelewat doh. Tuhe tok pelewat dio, sapa pak ruk Tuhe tarik. Tok kiro lah sebab gapo pun, ruk Tuhe tarik lalu doh. Sebab tu lah kito buleh balik tengok dale Suratul A'raf ayat yang ke-34. Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nah, itulah akhir ayat kito hari ni. Mudah-mudahan jadi motivasi yang baik kepado kito dan jugo, nah, jadi motivasi pado kito dan besar laginyo, nah, sebagai jadi pedome untuk kito dale sebelum pado kito nok tido hari ni. Dekat-dekat 2 je male ni dek akok. Mudah-mudahan Allah Taala bagi kito sihat tu bade, Allah Taala bagi kito gagoh, Allah Taala bagi kito, nah, jago dale agamo Isle kito hinggo sapa akhir hayat kito dan jugo buleh akhir kale denge kalimah thayyibah. Insya-Allah cukup dulu hari ni denge lafaz yang mulia. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.